lôn sampaikan. Ureuëng hana jak beuet desya rayeuk. Nyang geukheun desya rayeuk beurati wajéb taubat. Meunyoe hana tataubat, sama deungon tanyoe pasék. Meunyoe tanyoe ka geuanggab ureuëng nyang pasék, meunyoe nyang agam han jeuet peunikah aneuëk. Hai bang, droeneuh nyang ka na aneuëk dara neu'en ukuran ijak sikula tamat SMP, meunyoe gohlom neujak beuet mantong, uroe malam neumita péng, cula calo neukeurija, neuilah daya neubicara keu aneuëk nyoe ngat jeuet jih udeb sempurna, neubloe pakaian. Sibok geutanyoe tapeugét peuncitraan tuboh. Bi makanan mangat-mangat, bloe pakaian lagak-lagak. Óh lheueh nyan tamita keuhidupan nyang layak keupada aneuëk. Geutanyoe siang dan malam selalu berusaha mempercantik luarnya saja, tetapi dasar kejahatan permulaannya adalah iffat batin. Beurangkaban gét tuboh, meunyoe até hana trok bak gét, nyoe tuboh nyoe akan brok. Hana ayub. Po nyoe contoh kutanyong bak droe, na ureuëng inong meulimpah tari, meulimpah brat hi tari. Nyang ceurita jameun Hema Malini. Oh, Hema Malini nyan droe kupitan kuturi. Ka meugah jih kok ayeue. Awak India. Rata ureuëng hawa geubeujeuet keu lakoe Hema Malini. Na ureuëng inong meulimpah tari, babah geulagée babah rot, na jadeh tari geuh. Hah? Tari kok tari, tapi até ipeugah haba tutoe jih leubeh tajam bak mata silet. Sigoe-goe peuteubiet narit, tujoh naléh tanoh tatuboh mantong sakét até teuh. Ék paih tari ureuëng inong nyan. Ha. Karena hana akhlak, bahkan Nabi sikali neupeugah, na ureuëng jak teumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, si fulanah i gampông lôn, na sidroe ureuëng inong i gampông lôn," kheun sahabat bak Rasulullah. Gobnyan geupuasa tieb uroe dan geuseumayang tieb malam, geubeuet Quran siang dan malam. Teutapi sayang, ya Rasulullah, gobnyan brok akhlak. Kiban gobnyan? Di geupeugah phon gobnyan na sidroe ureuëng inong i gampông lôn, geuibadat cukup teuga, puasa óh watée uroe, geuseumayang óh watée malam. Kiban gobnyan, ya Rasulullah? Bak Nabi, "Ôm nyang lagée nyan akai tamong syeuruga jih." Tapi sayang, ya Rasulullah, tetapi dia itu selalu menyakiti tetangga-tetangganya. Hana uroe nyang jipeugah haba nyang hana sakét até gob. Teupeh gob, namimah jih, ya Rasulullah. Iji gadôh ipeupaké-paké ureuëng keudroe. Haba inoe imé keudeh, haba ideh imé keudeh. Kiban jih, ya Rasulullah? Neujaweueb lé Nabi, "Kekal abadi dia di dalam neraka." Nyan, kan ka hana jadeh tari lé kan? Na ureuëng tari uroe kiamat, gobnyan jeuet keu asoe nuraka, inoe i donya, pat tanda ilée tanda ureuëng asoe nuraka. Tanda ureuëng asoe nuraka nyan i donya geusi ureuëng nyan. Syeuruga ngon nuraka meusapat inoe lam donya, trok keudeh uroe kiamat barô meupisah. Syeuruga meukleh, nuraka meukleh. Ureuëng nyang gobnyan calon asoe nuraka, udeb lam donya droe geutan seunang, uroe malam geupeususah gob. Nyan hana syeuruga, abang. Nyan alamat, tanda. Buka. Di Nabi neupeugah, "Jak beuet wajéb, hana tabeuet desya." Ureuëng agam nyang han geutem jak beuet desya rayeuk wajéb taubat. Hai bang, meunyoe droeneuh hana neujak beuet keu ureuëng laén hana peue-peue. Neujak beuet mantong untuk jeuet neupeunikah aneuëk neuh. Untuk apa engkau memberikan yang terbaik kepada anakmu? Keu aneuëk dara cukup göt tajaga, dumpeue tajok. Tapi óh watée meunikah ka han kon geutanyoe nyang jeuet wali. Dan sidroe keu nyak nyang dara-dara. Teukeudi meunyoe keuneuk meunikah ka ngieng yah keu saboh macam, nyan bék ka meukawen di luwa daerah nyan. Ha, hana payah kajak plueng até kajak meukawen bak teungku nyoe, kajak meukawen bak teungku jih. Keuh han sah nikah keu treuk. Le masalah jih nyan. Pakon teuma meunikah aju i gampông. Meunikah aju inan i kantô KUA. Man soe wali ku Abiya? Meunyoe ka tanyong soe wali, ka meurumpok ngon ku imum, ka meurumpok ngon keuchik, ka cok NA, ka jak keudeh u kantô. Uroe nikah i kantô ju nikah. Óh watée geutanyong lé Kawakét, toh wali keu nyan, ka jaweueb, "Hai Pak, yah lôn ka maté beuklam." Adak piah keunan sampéng, ka peugah ju ka meuninggai siat pakon mah. Peue yum teungku tanyoe? Tanyoe sehat, tapi dianggap telah tiada. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah dalam kitab, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh tak dianggap di dalam dunia, walaupun masih berjalan dalam dunia, tetapi bagaikan jenazah yang tidak ada nilainya. Maka Nabi neuwasiet, teukeudi meunyoe gata hana malém, beujeuet gata keu ureuëng jak beuet. Uroe malam jak beuet mak, bék neupeutheun lé. Pat nyang na beuet neujak ju nyang toe-toe. Peue keu beuet di masjid, beuet di meulasah, beuet bak balée-balée pengajian, hana peue taharab lé. Nyoe geutanyoe ka beurada pada zaman nyang benar-benar meurusakkan. Na neukalon ureuëng paké tiep uroe. Nyoe uroe nyoe tateupeue ureuëng paké ngon media nyoe, gara-gara na media tateupeue lah. Na masalah-masalah macam-macam tu. Jih gohlom glah ka masalah ngon peue laén lom. Maka, meunyoe hana carông-carông droe geutanyoe bak tajaga, anco udeb tanyoe. Jak beuet. Nyang muda jak beuet, nyang inong jak beuet, nyang dara jak beuet, nyang tuha juga jak beuet. Kon amanah lôn nyan. Nabi neupeugah, wasiet Nabi bak geutanyoe, meunyoe hana malém, beujeuet gata keu ureuëng jak beuet. Sampai pajan tajak beuet? Sampai jeuet. Ma han tem jeuet, jak lom. Pajan piôh? Hatta ya'tiyakal yaqin. Watée ka trok malek mawöt, baru taistirahat. Hana peugah-peugah hai jak. Keudroe keunyak nyang ka kawoe dayah riwang lom neuh. Beudôh balek u dayah. Meunyoe tasayang keu ma, tasayang keu yah riwang. Bék kapeugét piasan neuh i gampông hana meunang. Dan tanyoe mak beucarông, tanyoe yah beumuphom. Keu aneuëk nyang mantong iduek lam dayah bék neujok-jok HP. Lôn ureuëng peurhatikan keuhidupan aneuëk miet. Beurmasalah lôn kalon dasar aneuëk miet beurmasalah karena dia sudah mulai memegang media sosial. Siuroe imat HP, 3 minggu han tem ék beuet. 3 minggu imat HP, sibuleuen han jak beuet. Sibuleuen imat HP, dimeupaké ngon ma ngon yah han balek lé u dayah. Nyan pat tateupeue, lheueh pre Ramadhan rata-rata pesantren pre Ramadhan. Aneuëk miet trok u rumoh langsong icok HP. Paket iboh punoh-punoh. Lheueh uroe raya imita cara bak ma bak yah hai. Imeudawa ipeugah jih han tem jak beuet lé. Pakon? Tidak bisa dipisahkan dengan HP. Neucabot HP neuphok. Dan bék neujok HP keu aneuëk na teuwoe dayah. I kamoe nyang na dalam dayah, kamoe ilah daya seukuat teunaga, aneuëk droen bék imat HP, meunyoe kamoe ureuëng phok, ureuëng taphok. Nyan ban tajaga. Karena tatuduek dub na bahaya, i droen trok u rumoh, ka neujok HP. I kamoe i dayah kamoe meupaké ngon aneuëk droen. Aneuëk barangkapo teutap tapeuudeb peuraturan. Tiba-tiba watée trok u gampông, lé ma, lé yah, lé aduen, ka jak bloe HP barô keu aneuëk. Nyan droeneuh ureuëng lawan gurée aneuëk neuh. Takot teumeureuka aneuëk neuh treuk. Paya bék bente, dran droe, idroe keunyak, watée lôn peugah lagée meunoe kan hana sayang. Sayang, karena terlalu sayanglah, akhirnya kita melarang yang tidak sepantasnya bagi kalian. Maka jak beuet adoe-adoe meutuwah. Hai kuat beuet, hai kuat beuet lé lôn biya. Susah that udeb lam dayah, bah susah keudeh siat. Hai kupike lôn lam dayah, adak hai kapike cit. Pribadi lôn barô jih mak até lôn i dayah. Naseuhat lôn keu gurée lôn, naseuhat daripada gurée lôn keu lôn. Sikrek sagai geupeugah bak lôn. Hana panyang that geubri naseuhat. Watée lôn susah, watée lôn klik, watée macam-macam i dayah. Geukheun lé gurée-gurée. Hai nyak, adak kaklik-kaklik ju keudeh nyang bék kalakée woe. Hai kudong lé lôn kuna woe. Peugah, hai meunyoe kawoe gampông susah mak keuh. Susah yah keuh. Mak kah, yah kah, seunang geuh kah na i dayah. Tugaih tanyoe aneuëk peuseunang até ma, peuseunang até yah. Susah tanyoe aneuëk bak tapeuseunang ma dan yah. Insya Allah, gata aneuëk jeuet keu aneuëk bahagia. Ho nyang lôn deungoe lagée nyan geupeugah lé gurée lôn. Maka malam nyoe lôn bi naseuhat keudroe keuh nyang dari pesantren. Adak kapeugah kah hai kadeueng, susah, meuilanya, bah hai keudeh nyan. Kasaba siat, ureuëng peuseunang até yah, ureuëng peuseunang até ma, leubeh-leubeh ma ngon yah tanyoe ka geuwoe dalam alam barzakh. Ka beutôi-beutôi gobnyan seunang geuh ngon na taibadat geutanyoe taduek lam dayah. Biarkanlah kamu hidup dalam keadaan susah, asai orang tuamu bahagia. Ureuëng nyang tem peuseunang ma, ureuëng nyang tem peuseunang yah, jaminan Allah akan geujok bahagia. Neupeugah bak aneuëk na lagée nyan, mak. Kai peugah lôn ma, ai kuabeuet lé ni ajoh laén keudeh, hai aneuëk bék kapeumalée lôn kajak aju keudeh u dayah. Kaliwang aju keudeh batot, hai lôn hai kujak lé, meunyo han kajak kah beumeunoe. Kamita honda sa ka intat lôn dayah, kuabeuet ma, kuabeuet lôn ayah kah. Kamita péng ikah. Nyang bék neugeureutak-geureutak jak aju. Sabab meunyo jih hana item jak beuet, payah na beuet droeneuh. Gagal droeneuh menjadi orang tua. Nyan dub nan tingkatan. Uroe nyoe gohlom deuh bahaya, tapi treb-treb deuh bahaya dalam dunia nyoe. Uroe kiamat peue lom, brat lom bahaya. Nyang keulhée, na ureuëng geupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn han item nalét. Lôn, ya Rasulullah, han lôn abeuet. Han jeuet lôn jak beuet lé, lôn peugét. Na aneuëk lôn. Lôn ureuëng gasien, lôn macam, lôn pulan, lôn puléh." Nabi neupeugah, "Wa illam takun muta'alliman," meunyo gata han item jak beuet, fakun. Até geukheun fakun, maka jadikanlah dirimu wajib. Nabi geupeuwajib ateueh geutanyoe. Jadikanlah kamu orang yang selalu mendengarkan ilmu agama. Jak deungoe beuet. Pat tadeungoe, jak u majelis taklim, jak seutôt-seutôt ureuëng beuet. Insya Allah Taala, adak han jeuet geutanyoe roh dalam kawan ureuëng geupeurintah lé Nabi. Dudoe tapeugah, "Lôn hana kurumpok jak deungoe." Pakon hana rumpok jak deungoe? Kareuna lôn nyoe sakét. Lôn teungoh lôn jaga ureuëng sakét. Lôn pulan, lôn pulen. Alasan logika. Tanyoe han jeuet tajak bak deungoe. Adakah geutanyoe kabeh tugas? Gohlom. Gohlom geupeumeu'ah. "Wa illam takun sami'an." Kalau kamu tidak mampu mendengar, malem hana, tajak beuet hase, tadeungoe hana watée, kon han tatem, hana watée, beutôi-beutôi hana watée. Meuantok-antok tugas deungon tugas, maka geutanyoe akan tasalamatkan tugas nyang laén kadang. Maka Nabi neukheun, "Fakun muhibban." Kalau kamu tidak bisa mendengarkan, jadikan dirimu itu orang yang cinta, yang sayang terhadap orang yang tiga macam. Beusayang keu ureuëng alim. Kiban tasayang keu ureuëng alim, tatanyong bak gobnyan, "Hai Teungku, droeneuh ho neujak?" "Lôn keuneuk jak seumeubeuet." "Ma na neujak?" "Gohlom." Honda hana ipuwoe lom lé aneuëk miet. Geutanyoe na honda teusaboh. Demi untuk tapeuudeb agama Allah, demi untuk tajaga amanah Rasulullah, tugas geutanyoe dalam dunia nyoe peuseulamat Islam. Lebih baik kita yang hilang, asal agama selamat di dalam kehidupan geutanyoe. Leubeh gét reuloh tanyoe asai bék reuloh agama. Leubeh gét maté aneuëk tanyoe asai bék maté agama Allah Taala buet geutanyoe. Cilaka teuh. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté keucuali dalam Islam. Tapeureuloh Islam leubeh brat lom hareuem cara meutuah. Makin berat. Sayang gata keu ureuëng seumeubeuet. Sayang gata keu ureuëng alim. Kiban cara tasayang? Ya intat gobnyan siat. Geutanyoe na honda sajan teuh. Meunyoe memang hana ipuwoe honda lom lé aneuëk miet Teungku, hana peue-peue. Jeuet lôn ya intat. Tabantu gobnyan gak seumeubeuet. Tatanyong inahan neuwoe Teungku lôn cok ndreuk. Pakon ma han tajok honda, kadang geutanyoe honda teungoh tapakée. Na ureuëng ineuk jak beuet, muhibban tanyoe keu ureuëng laén. Na ureuëng keuneuk ék beuet, tapi gobnyan hase geujak jiôh. Di rumoh sakét geuh, teungoh geujaga aneuëk, teungoh geujaga keuluwarga di rumoh sakét. Di gobnyan na HP, geumia lawét nyoe HP lagée nyoe na saboh-saboh. Idroeneuh pih na HP neuh, neucok HP, neulhôh deungon media. Di gobnyan jeuet geungieng, hana geumeungon ngon lôn, na geumeungon ngon droeneuh. Nyan bak geuduek di rumoh sakét, geupeuduek HP sira geujaga ureuëng sakét. Jeuet geupeudeungoe bak ureuëng sakét iéleumé-iéleumé agama. Hai mak, droeneuh bang ka neubantu agama Allah. Bék yo-yo neukeureugoe dan bék neujak peureumeun haba ureuëng teungoh rangoe uroe nyoe. Jai ureuëng ruton du. Ureuëng panam padang, corona ka abéh, gobnyan gohlom puléh geuh. Macam tu masalah. Muhibban. Kita cinta terhadap orang lain untuk belajar ilmu agama. Tailah daya, nyan tanyoe mantong roh dalam ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah. Nyang neutham lé Nabi, "Wala takun khamisan." Jangan kamu termasuk orang yang kelima. Toh orang yang kelima, malem that, jak beuet han, tadeungoe han tatem, Keu ureuëng jak beuet, ureuëng seumeubeuet, ureuëng teungoh beuet, geutanyoe tabi ancaman, tabi fitnah. Wa antum halik, Nabi neupeugah, maka kamu itu orang yang binasa. Makna binasa kiban? Meunyoe talom dalam kitab Muraqi Ubudiyah, yakhruju dunya bila imanin. Nauzubillah, ureuëng nyang benci keu ureuëng seumeubeuet, ureuëng benci keu ureuëng jak beuet, benci keu ureuëng peuudeb beuet, ureuëng benci keu ureuëng sayang keu ureuëng jak beuet, maka kamu itu adalah perusak agama Allah. Maté, nauzubillah, hana seulamat iman. Bék roh keuluwarga tanyoe, bék roh tanyoe, bék roh keuluwarga tanyoe. Maka nyoe wasiat nyang pertama. Li wasiati Rasulillah. Untuk apa kita hadir pada malam hari ini? Lôn juga lagée droeneuh mak. Na wasiat Nabi di ateueh tuboh lôn. Karena lôn umat Nabi Muhammad, na wasiat Nabi ateueh tuboh lôn. Peue teuma wasiat Nabi, geuyue sambong silaturahmi. Peue teuma wasiat Rasulullah, geuyue jak meusaweue-saweue, geuyue jak meukalon-kalon. Dan peue teuma nyang neupeugah lé Nabi, Nabi neupeugah, "Ainama takunul aitam fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, maka akulah bapaknya. Taneuk peugét droe keu yah aneuk yatim hana mungkin. Hai, maka paling tidak di ateueh ulée aneuk yatim na geukeubah lé Allah Taala pintoe keuampunan. Dalam até ureuëng gasien, Allah Taala na neupeuduek maghfirah dan kasih sayang. Meunyoe tanyoe memang ureuëng bermasalah, desya teuh na uroe malam, lôn paksa-paksa droe lôn jak uroe-uroe malam. Padahai ideh bak droe lôn, na lah aneuk miet sidroe dua nyang jeuet lôn peugah-peugah haba. Na aneuk-aneuk yatim na padum-padum droe. Meunyoe lôn meuduek-duek teungku ka jeuet. Na awaknyan di dayah. Tapi lôn jak malam nyoe peue? Peue teuma lôn harap? Saya tidak mengharap yang lain. Paling tidak, lôn malam nyoe lôn keuneuk peugah bak Allah. Ya Allah, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, lôn na lôn baca. Jangan Engkau jadikan daku, ya Allah, bék neucap lôn sebagai pengkhianat agama Droeneuh. Karena Allah neupeugah, Islam akan hancur. Islam hana akan bangkit. Islam akan selalu saja tercemarkan nama baiknya kalau seandainya banyak pengkhianat yang bergentayangan di dalamnya. Di antara pengkhianat Islam, ureuëng hana sayang keu aneuk yatim. Di antara pengkhianat Islam, ureuëng, di antara pengkhianat dalam Islam, gobnyan Islam geuseumayang geutem, tapi seumbahyang gobnyan hana teupat sasaran. Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun. Geuseumayang na, khusyuk geutan. Geuseumayang na, teutapi gobnyan hana geutem jaga watée keuwajiban. Seumayang luho poh 1, taseumayang sigoe ngon poh 4, taseumayang sigoe ngon asa poh 4. Tapi teuk watée seumayang tanpa alasan, maka celakalah bagi mereka-mereka yang selalu mengkhianati agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Allah Taala neutanyong, "Hai Muhammad, adakah engkau melihat, sudah kenalkah kamu?" Até geukheun ra'aita na deuh bak mata gata, Muhammad, na taturi ka lé gata, nyang teuh penipu dalam Islam, nyang teuh munafék nyang na dalam Islam. Dia mengakui dirinya Islam, tetapi dia tak menjalankan aturan yang ada. Nabi neujaweueb, "Hana lôn turi, ya Allah." Nyang teuh awaknyan. Di antara laén Nabi neupeugah, ureuëng hana sayang keu aneuk yatim, ureuëng han tem bela ureuëng gasien. Nyoe ka nyoe toh, le. Meunyoe nyan peurtanyaan, jawaban leungkap geujok lé Jibril, "Fawailul lil ladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Na kheueh nuraka wailun nyang ka lheueh geucipta lé Allah. Untuk siapa wailun itu Allah Taala ciptakan? Jawabannya, bagi ureuëng nyang beriman. Salah ureuëng beriman, han geutem tunai peurintah Allah. Na lakoe geutiek-tiek boh peurumoh ngon aneuk. Gobnyan geuibadat, aneuk hana geupeubeuet, peurumoh hana geujok ileumèe agama. Peurintah Allah, gobnyan droe geuh ureuëng meuiman. Bak Jumaat na geujak, gak beuet na, dumpeue na lé lakoe nyoe. Tapi, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," hana bak gobnyan. Aneuk ngon peurumoh geubiarkan dipeubuet desya. Nyan lakoe modern-modern nyan, Fawailul lilladzina amanu billah. Gobnyan geupeugah droe Islam, ka jeuet. Geupeugah droe beriman, ka beutôi. Teutapi gobnyan han geutem jalankan iman nyang geupeurintah lé Allah. Ureuëng meuiman, meunyoe ayah wajéb jaga keuluwarga bék meumasalah ngon neuraka Allah. Droeneuh mak ureuëng inong, droeneuh peurumoh, hana neutahan keu lakoe, meumasalah. Droeneuh hana ibadat, lakoe hana neutiek-tiek boh, uroe kiamat, neuraka wailun singoh, bék neupeudaleh gob. Mai lôn na kuseumayang, na pulan, na pulit. Gara-gara lakoe lôn hana geusayang keu lôn pulan meunoe meudeh, alasan macam-macam. Nyan hak droeneuh neumé alasan. Nyang geuteurimong urusan Allah. Meunyoe hana, nyan bék neupeusalah gob. Óh lheueh nyan seulanjutnya, tanyoe na ma, tanyoe na ayah. Mak ngon yah tanyoe ka lheueh na aturan lam Quran. "Wa qul lahuma qaulan karima." Peugah haba ngon ma ngon yah, bék jeuet keu susah ma, bék jeuet keu susah yah. Ka lheueh tajak u haji, ka lheueh tajak umrah, na tameukat macam-macam tajok jakeuet. Tapi ma ngon yah geutanyoe hana nyang geungieng geutanyoe bahagia. Watée meurumpok ngon ureuëng laén, tanyoe macam-macam tabi keubahgiaan, tapi mak geutanyoe seulalu saja gobnyan disisihkan. Hai aneuëk meutuwah, hai mak, hai yah, droeneuh nyoe aneuëk gob. Nyoe ureuëng droe nyang ka na aneuëk, droeneuh aneuëk gob. Tanyoe na ayah teuti. Cuba ubah. Nyoe malam nyoe mantong Muharram. Bunoe Asyura. Uroe Allah Taala bri uroe keumeunangan bagi ureuëng mukmin. Lakée doa bak Allah Taala beugeupeutobat deh. Bék lé macam-macam. Oh, hana neurumpok woe bunoe uroe bak mak. Nyan neurumpok woe singoh beungoh. Neujak lah neujak peugah haba ngon ureuëng chik neuh. Neujak peugah haba ngon ayah neuh. Hana yum haji tanyoe. Hana yum seudeukah tanyoe. Karena singoh uroe kiamat, Allah Taala tidak akan pernah memaafkan orang yang menyakiti ayah dan bundanya. Ka, itanyoe ngon ma ngon yah teugot. Tapi ngon syara hana got. Tameuputôh-putôh silaturahmi ngon teutangga tanyoe hana beutôi. Nabi neukheun, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Ureuëng Islam nyang got adalah ureuëng Islam nyang han geutem peususah syara geuh. Ureuëng Islam nyang beutôi, ureuëng nyang hana geupeusakét até jiran geuh. Geutanyoe na tameupake ngon syara, bahkan kadang-kadang saboh darah tameupake. Uroe kiamat mak meutuwah hana tamong syeuruga. Pakon? Untuk tamong syeuruga harus ada daripada geutanyoe harus bisa geutanyoe hilangkan tiga penyakit besar. Yang pertama, bék maté hana seulamat iman. Dan nyang keudua, bék maté tanyoe dalam keuadaan tinggai seumayang. Nyang keulhée, barô tamong syeuruga, bék roh tanyoe ureuëng nyang menzalimi perasaan orang lain. Nah, nyang meunyoe hana lhée boh peunyakét nyan, insya Allah, uroe kiamat ka meurumpok tanyoe ngon Rasulullah. Maka bak malam nyoe, inoe na wasiat Nabi na aneuk yatim. Di Nabi neupeugah, "Barangkasoe mantong nyang tem gusok ulée aneuk yatim, Allah Taala neumeujanji ngon lôn akan geupeuamphon desya seubanyak rambut nyang ada di keupala yatim." Lôn mak manusia banyak desya. Jai that desya lôn ilôn. Nyang desya nyan kadang meuék lôn ingatan lé. Lôn yakin nyan kareuna hadis Rasulullah. Lôn cuba untuk lôn jak rata lôn kiek. Kareuna laén kadang han ék lôn peubuet. Lôn beurharab, "Ya Allah, bék neucap lôn sibagai peungkhianat, wahai malaikat, bék neucatat lôn sibagai peungkhianat, wahai Rasulullah, jangan engkau mengira aku ini adalah orang yang mendustakan kamu, ya Rasulullah." Nyan doa sabe-sabe pribadi lôn. Beuék lôn jak-jak, adak sakét lôn beudôh lôn jak. Soe tuoh kadang meuninggai ku malam nyan, lheueh meurumpok ngon aneuk yatim daerah Beurangkapat. Kon lôn jak mé seudeukah, ilôn pih droe lôn yatim hana péng lôn. Lôn paleng kureueng lôn jak salam ngon aneuk manyak nyan. Lôn malam nyoe beuteurima kasih banyak. Nyang peurtama keupada ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, keupada Teungku Raja Imum Syik, keupada ureuëng alim-alim, keupada abu-abu, abati, abi dan mandum pimpinan dayah, pimpinan pesantren nyang ka tadukung acara bak malam nyoe. Terima kasih kepada segenap para panitia, para donatur, pihak keamanan, siapa pun nyang ka terlibat bak malam nyoe. Dan nyang paling lôn berterima kasih kepada para panitia nyang peugét acara bak malam nyoe. Terima kasih banyak kepada ureuëng droen. Hana peureulée ureuëng droen lakée terima kasih bak lôn. Lôn lah nyang berhak berterima kasih bak ureuëng droen. Seukian banyak aneuk yatim piatu neucok neuhue keunoe ukeue geutanyoe bunoe kon. Meunyoe lôn jak seutôt keudroe lôn hana lôn tupat pat rumoh. Meunyoe lôn jak lam gampông droeneuh, Hana lôn tusoe nan ni. Lôn hanya keupingin beuôt treuk sagai. Lôn meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, nyang bri keuseumpatan keu lôn untuk lôn jak saweue hamba keucintaan Droeneuh, hamba nyang beunar-beunar neusayang lé baginda, lé keukasih Droeneuh, ya Allah." Lôn jak saweue-saweue ureuëng gasien, sidroe sapat ubé-bé ék lôn jak, teumasok bak malam nyoe. Tanyoe mandum juga ureuëng gasien, teutapi gasien geutanyoe nyan akan teututupi meunyoe geutanyoe tatem tôb gasien ureuëng laén. Geutameudoa, tasanton aneuk yatim nyan geuyue meudoa. Hanjeuet ngon bahasa Aceh, geuyue kheun ngon, hanjeuet bahasa Arab, geuyue kheun ngon bahasa Aceh. Watée tagosok ulée aneuk yatim, geuyue kheun dalam até tanyoe ataupun takheun ngon babah, "Ya Allah, jangan biarkan dengan sebab yatim akan menjadi aib bagi aneuk meutuwah nyoe. Dan ya Allah, jadikanlah dia pengganti yang terbaik sebagai ganti daripada ayahnya." Nyan doa watée tagosok ulée aneuk yatim, "Ya Allah, bék neupeuhina jih ngon sabab ka yatim. Dan ya Allah, neupeujeuet jih keu geulantoe ayah untuk dibela keuluwarga donya dan akhirat." Nyan keu doa tanyoe keu awaknyan. Lam até tanyoe, "Ya Allah, neupeumaáh, neupeuamphon lôn, ya Allah, kareuna lôn junjung tinggi peurintah Nabi Droeneuh." Nyan ék nan sagai. Mandum noe ramé di awai-awai. Meunyoe lôn jak keudroe, kon hana lôn teumé. Teukeudi lôn neuk peugét keudroe, lôn hana mampu. Ceuet-ceuet nyan teungku nyoe masalah. Maka lôn berterima kasih kepada semua pihak, kepada mandum para pemuda, kepada mandum para panitia, dan nyang peureulée kuwasiet, tanyoe na tadeungoe-deungoe, ureuëng bela aneuk yatim, ureuëng sayang keu ureuëng gasien, ureuëng tem santon aneuk yatim, nyan teungoh uroe kiamat sapat ngon Nabi lam syeuruga. Ka beutôi, tapi na syarat, peue han sép ngon santon aneuk yatim. Itu na ka hue céléng barô na dua uroe ka peutampat seudeukah keu aneuk yatim, teungoh ka tangkajak bak Jumat. Nyan na soe deungoe nyawa nyan. Hai, panitia, kulakée terima kasih, tapi lôn han kupeugét pembelaan masalah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Barangkapeue jeuet ibadat tapeubuet, nyang malam nyoe tasanton aneuk yatim. Nabi neupeugah, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng bela aneuk yatim dalam syeuruga teungoh meusapat, neupeugah Nabi. Harapan ka beutôi. Tameudoa bak Allah, geutanyoe nyang gohlom teudong seumayang, ngon tasanton aneuk yatim malam nyoe, beuteudong seumayang tanyoe. Keupada ma-ma aneuk yatim, keupada aneuk-aneuk yatim nyang ka neuteungoh deungoe haba lôn malam nyoe. Tameudoa aneuk, keupada abang-abang droe keuh. Tameudoa keupada kakak-kakak droe keuh. Tameudoa ramé-ramé keupada syedara tanyoe nyang ka geupeuduli tanyoe malam nyoe. Bukan materi yang kita nilai, tetapi rasa peduli yang sudah berjalan dalam kehidupan geutanyoe. Nyoe nilai malam nyoe. Kon péng malam nyoe nilai, tapi peduli geutanyoe. Nyoe barô tamulai. Na lôn tanyong bunoe. Seulama nyang teuingat nyoe, padum goe na acara santon-santon aneuk yatim lagée nyoe? Na ureuëng jaweueb bunoe, "Deh kubah nanggroe nyoe Jepang keu malam nyoe biang pun." Dari kubah Jepang nyoe keu malam nyoe baru na kejadian meunoe-meunoe. Na zalem ngeuneu brat. Takira jih malam nyoe ka tataubat. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ka tateubiet bacut-bacut. Andai kata maté teuh malam nyoe, lam Quran na meutuléh, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat, hari ini kita boleh diam, hari ini kita membutakan mata, hari ini kita tuli daripada telinga, tidak mendengar jeritan mereka. Keluh kesah mereka han tersampaikan dalam kehidupan geutanyoe. Tak masalah. Uroe nyoe tapeuklo-klo droe, beuklo biet-biet ju, bék peuklo-klo droe. Hana göt peuklo-klo droe, meunyoe klo-klo ju. Lagée ureuëng kheun nak, adoh ka peulumo-lumo droe keuh. Hana göt jeuet lagée lumo. Nyang göt, lumo ju bék lagée. Sabab meunyoe lagée lumo, tasie keureubeuen hana soe pajoh. Tapeubloe hai bloe, tapeugala hai tueng, tabi keu ureuëng i rumoh droe pidum lagée nyan. Nyang lagée lumo, lagée-lagée kubeue pih na i rumoh. Keupeue gob? Jadi, itanyoe uroe kiamat Allah Taala geutanyong, "Cai lôn nyan pribadi lôn sit. Lôn hana peureulée-peureulée gob. Pribadi droe lôn. Teukeudi meunyoe maté lôn malam nyoe, neutanyong lé malaikat bak lôn trok lam kubu, kiban tanggong jaweueb kah ngon bah aneuk yatim?" Jeuet lôn jaweueb, "Hai malaikat, na saksi mantong ipai bumoe, lôn na lôn jak saweue aneuk yatim geupakat jak lé ureuëng nyoe." "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan bertanya padamu, bagaimana kamu melakukan, bertanggung jawab terhadap anak yatim, dan apa yang kamu lakukan terhadap kehidupan orang fakir miskin. Padum droe ni yatim di gampông kah, geutanyong lé Allah deungon. Padum droe ureuëng gasien di gampông kah? Kiban ka peulaku hamba-hamba lôn jameun dalam dunia. Catatan na bak malaikat. Paling tidak, teukeudi meunyoe maté teuh malam nyoe, geutanyong uroe kiamat, jeuet lah tajaweueb bacut. Na, ya Allah, kamoe peutimang aneuk yatim nyan. Na, ya Allah, kamoe sayang keu ureuëng gasien dalam dunia. Walaupun tanyoe droe teuh yatim, walaupun tanyoe droe teuh gasien. Semoga acara tanyoe malam nyoe beureukat geubri lé Allah. Nah, beumeutamah rahmat. Nah, meunyoe hana tapeutimang aneuk manyak nyoe, nyoe masalah. Nyoe lam kawan aneuk yatim nyoe bunoe inong agam, nyoe na nyang reman nyang kawan, pajan ukeue. Lam kawan awak nyoe, nyoe na awak hebat. 40 tahun yang akan datang, Bupati Aceh Utara na lam kawan nyoe. Nyang teuh habéh ya, ilôn pih hana kuturi. Nyang kuturi ka kupeugah nyang teuh. Pakon meunan, hai tanyoe ka abéh meuninggai, ti awak nyoe nyang rayeuk yue keuh. 40 thon keumudian, awaknyan nyang rayeuk, tanyoe ka abéh tuha-tuha nyang ladum ka tawoe bak Allah Taala. Paleng kureueng, lam kawan aneuk yatim nyoe na keuchik, na Teungku Imum, na tuha peuet, na camat lam kawan nyan, na DPR, na bupati, na gubernur, macam-macam na dalam kawan awaknyan. Meunyoe göt tapeutimang, akan baiklah mereka. Karena dunia ini baik tergantung siapa penghuninya. Meunyoe donya nyoe reuloh, nyan disebabkan karena penghuni jih hana beutôi. Aneuk yatim, manusia nyang super hebat. Pakon hebat? Dubnan treb ka geupeumeuninggai yah lé Allah Taala, ka geucok yah pulang, tapi jih masih bisa berjalan di ateueh rhueng dunia. Bèk neupeusalah-salah aneuk yatim klo. Bèk neukheun-kheun sagai. Aneuk yatim beu tapeugah haba, aneuk yatim beureuwakai, aneuk yatim klo, aneuk yatim nyoe, aneuk yatim jih. Memang klo teungku aneuk yatim. Aneuk yatim lheueh meuninggai yah jih langsong klo. Bèk ilèe tapeugah ngon tanyoe, ma ipeugah haba kadang hai thon. Aneuk yatim lheueh meuninggai yah hai buta mata. Nyan teuja hana ipeureumeun sapeue, tahôi meuingieng han. Pakon? Dia gundah. Nyang jih jak uroe malam iwé-wé keudroe. Pat ya iduek teutahôi-tahôi, teungoh teumiké jih, yah jih pajan geuwoe. Pajan jih meureumpok lom ngon yah hai. Yang jelas dia tidak akan pernah bertemu dengan orang tuanya. Kecuali singoh bak uroe kiamat, meunyoe na geubri keuseumpatan meureumpok lé Allah. Geuyue santôn aneuk yatim kon geuyue bri péng. Percuma lah malam nyoe tanyoe na tajok péng bacut. Jeuet lah keu jajan ijak sikula singoh beungoh siuroe dua uroe. Man minggu ukeue pane péng lom, mai sika ureuëng gasien. Meunyoe jih hana tapeutimang, bèk neupeusalah jih watèe rayeuk jeuet keu toke sabé. Ipeuganggu keuhidupan ureuëng laén. Lôn ureuëng teubiet tamong lam LP. Rata LP lôn beudôh lôn jak-jak. Telepon lé ureuëng nyoe, "Biya pajan na watèe na singgah keunoe siat." Lôn jak. Lôn tamong. Lôn meuduek-duek ngon ureuëng lam peunjara. Beuet lagèe nyoe cit. Mam nyang ka trok lam peunjara nyan mangat taseumeubeuet sabab han itreun-treun lé. Ha, pageue ka manyang, hana plueng-plueng lé, meunyo nyan rot takot. Oh, ku ka teupeugah beureukoh ka patéh nyoe trok keunoe ka meureumpok dua teuh lom. Hai teupakat beuet luwa, hai tem. Awak teuka trok keunan ka hana meuho tajok klik treuk. Nyang taneuk peugah, kasus dalam peunjara uroe nyoe, lôn pareksa, lôn lop buku. Lôn lakèe data pat alamat, pat gampông, pane ureuëng putra keusalahan. Lôn tamong dalam kantô, lôn buka data. Maka, lôn bak malam nyoe lôn jaweueb data nyang ka na. 80% lebih penghuni LP di mana-mana, kesalahan mereka adalah narkoba. Nyang paleng le anggota LP, awak narkoba, ekstasi, sabé, ganja, macam-macam tu. Kita tanyong keupeue droeneuh meukat ata nyoe, "Abiya, lôn kon hawa, lôn keu kaya. Teutapi lôn ureuëng meudeurita. Mak lôn butuh biaya. Rumoh sakét peureulée keu ubat. Na syedara lôn tilingka, tapi até lôn peugah haba meudeungoe that." Ureuëng gasien, aneuk yatim, watée hana itupat musyawarah, nyan ureuëng nyoe sombong geuh. Mereka berani yang tidak berani dilakukan oleh orang lain. Nekat. Karena hai dikalon penderitaan mak. Mai rumoh tireh. Soe lé aneuk nyang ék ngieng mak geuéh dalam angén. Laén hana deuh. Ipeugét proposal rata sagoe. Meusidroe hana soe peureumeun. Icok keusimpulan ipeubloe sabé. Karena menentang dengan negara, di negara pih hai geubela abéh. Oh, watée dudoe, jih rhot dalam keujahatan. Watée rhot dalam keujahatan, siapa yang mau disalahkan? Jadi cumu-cumu, ya agak-agak. Ya inong-inong ipeubuet keujahatan meurok inong. Awaknyan manusia trép-trép rayeuk. Meunyoe panyang umu geubri lé Allah, nyoe uroe nyoe barô 12 thon sapo. 5 thon treuk awaknyoe menjadi gadis remaja. Bahkan jih 17 thon umu, 18 thon ka dewasa. Dia punya kehidupan. Ukeue nyoe donya hana teutoh, maken hana teutoh laju-laju. Jih peureulée pakaian, jih peureulée hiasan. Di mana dia dapatkan? Sedangkan yah ka meuninggai, mak ureuëng gasien, jih udeb lam kawan ramé. Dia tidak mau dihinakan. Akhirnya, dia memberanikan diri menjual diri demi pembelaan udeb jih bék dipeuhina lé ureuëng laén. Bék neupeusalah beuh. Ilôn hana galak lôn sagai-sagai neujak peugah pulan pulen keu gob nyang hana galak aku. Pakon? Karena tanyoe hana hadir untuk tapeubeutôi gob. Keupeue tajak peusalah gob meunyo hana roh tanyoe tukang hadir untuk peubeutôi? Meunyo memang jeuet tapeusalah, ka lheueh tacuba untuk peubeutôi han item. Maka bak malam nyoe, lôn ajak ramé-ramé. Kepada adik-adik yang muda-muda, para remaja, nyoe ka tameulai peubuet. 2 buleuen treuk adoe meutuwa, tanyoe berhadapan dengan buleuen Maulid. Taci cuba peugah sigoe treuk dengan acara nyang leubeh rayeuk. Taci mupakat ngon-ngon ramé-ramé. Pat nyang na ngon, nyang na bak media, telepon. Peugah haba keupeue sit na HP. Dan beurangkasoe mantong nyang neukalon acara bak malam nyoe. Nyoe acara malam nyoe santunan aneuk yatim, menyambut 1 Muharram, menyambut tahun baru Islam, bersamaan dengan 10 daripada Muharram, uroe Asyura, ataupun bertepatan dengan hari kemenangan bagi ureuëng Islam. Meunyoe neukalon acara nyoe bak malam nyoe, lôn berharap mengajak kepada siapa pun hadirin nyang jiôh daripada kamoe, baik nyang na di luwa nanggroe ataupun dalam nanggroe. Meunyoe trok beurita daripada aneuk muda gampông nyoe, awak nyoe ka ditiek seulebaran ipeugét santunan aneuk yatim, mungkin dengan skala satu kecamatan. Ipeugét acara saboh kecamatan ju hana hék. Padum droe teuma aneuk yatim? Kan hana meuribée-ribée droe aneuk yatim saboh kecamatan Baktia nyoe. Lôn lhée boh kecamatan lôn peusapat, Jeunieb, Peulimbang, Pandrah, watée santunan buleuen puasa, jumlah aneuk yatim lhée boh kecamatan lôn 1113 droe. Nyan tacok yatim piatu. Peureulée péng biasa, karena na sumbangan-sumbangan ureuëng gampông, na breueh-breueh bak ureuëng gampông. Peureulée péng daerah 500 juta ataupun kureueng bacut. Pat tacok péng, Abiya? Tatem han. Meunyoe ka tatem pasti na péng. Dan meunan sibak peugét acara nyoe. Lôn tuoh ilôn kiban hi. Ureuëng droe neupeubuet-peubuet lawét nyoe karena neungieng-ngieng buet ureuëng nyoe bak HP. Peuet thon ka lôn surak bah aneuk yatim. Pajan lôn beudôh, lôn jak surak peukara nyoe, lheueh lôn teurimong aneuk yatim di dayah Rohul Mudi. Begitu pahitnya kehidupan mereka di tengah-tengah masyarakat. Sedih-sedih that até tadeungoe. Ngon ie mata, han sét-sét ie mata teutamong, keucuali tanyoe hana lé peurasaan. Maka saya memberanikan diri. Hana peue lôn duek lôn pike babah thot. Nyoe reuloh laju-laju peukara nyoe. Meunyoe teukeudi hana soe peutimang, hana tameutem-tem, jih ipeubuet nyang kon-kon, bék neupeusalah jih, jih hana lé yah. Maka aneuk nyan geutitip bak geutanyoe. Teukeudi meunyoe na deungoe beurita ka geupeugah ukeue, nyoe lé acara malam nyoe tatijuek rapat balek. Beuna beuet keucamatan. Nyoe panitia, panitia lhok iboh, aneuk muda lhok iboh. Meunyoe peungajian ka beujalan, peurayeuk lén beuet treuk adoe meutuwah. Peugét peumuda, peungajian peumuda. Man soe gurée tamita biya, gurée beurangkasoe jeuet. Jipeugét beuet peumuda keucamatan Baktia. Pat taduek beurangkapat pat nyang galak, bak keudè kupi, bak keudè kupi pih jeuet. Beuet peue teuma nyan, geutanyoe tapeusteril rapat. Sekali pertemuan, setiap pertemuan, kita membahas berapa jumlah anak yatim nyang na dalam lingkaran geutanyoe. Taci bahas masalah awak nyoe. Ureuëng peutimang aneuk yatim, ka teuntée ureuëng nyan han geupeususah lé Allah. Nyang susah, buet Iblih. Ipeususah lé Iblih. tapi han susah-susah that-that. Biasa-biasa mantong. Maka nyoe ka neumulai, bék lé neupiôh. Nah, nyoe awak nyoe ipreh lom, bék keucewa. Nah, bék sampai tanyong nyoe pajan lé tanyong keu santun lom. Bék neupeukeucewa-keucewa awaknyan. Meunyoe sempat iklik, iklik jih geuklik mai, reuloh engku. Meunyoe peugah bah aneuk yatim bak lôn, habéh-habéh. Sampai poh 4, lôn lampu-lampu teungeut lôn-lôn hék droe-droe neuh, teungeut mandum, tabeudôh lom, tapeugah lom, habéh. Pakon, tiep uroe lôn ka 7 thon lôn nonton bah aneuk yatim di Rohul Mudi, meusiminét hana kureueng. Sabe na masalah. Ci keujak, ijak keudeh u dayah, jikalon, bahkan na aneuk-aneuk miet lam sagoe geutanyoe nyang ka trok keudeh, maka kehidupan mereka benar-benar dapat menyesakkan dada. Na nyang ijak meusilop itan, peue tapeugah, adak ijak ngon mak, nyan teuguwoe mak, geutanyong bak lôn, "Abiya, na breueh meudua aré nyang jeuet lôn puwoe u rumoh?" Nyoe jih ka lôn intai keunoe. Insya Allah kadang na bu, ka hana eungkot. Tapi adoe i rumoh lôn keubah i rumoh. Breueh meusiaré tan. Nyoe lôn woe siat treuk putra lôn tagun ka adoe. Mubrok ri mata teuh. Nyang keujeuet, meunyoe teukeudi lôn na urak jok-jok breueh keudeh u dayah, lôn tanyong, nyoe breueh nyoe keu soe? Keu aneuk yatim dayah droe na biya, meunyoe aneuk yatim dayah lôn jak bagi keu droe. Nyang kureumpok peutimang nyan ilôn. Mé breueh droe saboh that tujoh malam hana teungeut. Meukiban seucara biya, meunyoe jeuet breueh nyang neujok nyoe, lôn jok ilôn soe nyang peureulée, neukeubah inoe, meunyoe hana bék. Keucuali ka oi nyoe. Meunyoe ka neumeunazar, nyan lôn ci bantu untuk hôi aneuk yatim neujok ju keudroe nyoe. Jadi hôi mé-mé. Karena sajan lôn na aneuk yatim, na kon yatim macam-macam tu. Trok bak mak aneuk yatim kadang-kadang, trok u dayah payah tamita, tajok ongkoh moto woe geuh, karena teugeujak bunoe geumuta. Han tabiya saweue, karena igat nyan teuingat keu aneuk, kiban taneuk peugöt, ka keuh geujak siat. Le that masalah. Sampai pajan tanyoe tanonton masalah nyoe? Bék pura-pura hana peduli. Bék pura-pura hana teupeue. Cilaka teumandum singoh. Maka lôn berterima kasih banyak. Sigoe treuk lôn berterima kasih banyak kepada mandum para pemuda masyarakat nyang ka neubagi-bagi cerita nyoe bacut sapo deungon aneuk yatim. Semoga bak tasantun lam maulid nyoe, buka tapeugah 12 Rabiul Awal ataupun terserah. Droeneuh dubnoe ramé ni ya inong-inong. Neujok breueh mak bak ketua pemuda masing-masing. Neujok breueh saboh mok sapo. Breueh nyan takumpulkan akan tabagi sama rata. Dub-dub nyang meureumpok. Na péng bacut-bacut sapo, neumeujok-jok ju keudeh. 10 ribée sapo, 20 ribée sapo, han gasien teuh. Sabab adak takeubah péng dub nan pih han kaya teuh cit. Semoga nyang tapeugah malam nyoe na perhatian dan jeuet sebagai renungan dan jeuet kepada motivasi kepada ureuëng-ureuëng nyang laén dan meutamah seumangat bagi adik-adik nyang ka neupeubuet malam nyoe. Nyoe keujadian nyoe, saya yakin 80% ureuëng droeneuh kalon gara-gara media. Maka jangan salahkan ini media. Media tak salah, yang salah adalah penggunanya. Uroe nyoe aneuk muda lhok iboh cemburu sosial. Watée ikalon aneuk muda, aneuk muda gampông laén, isantun aneuk yatim sibuleuen sigoe. Awaknyan sira iduek-duek bak keudè kupi barokon hana pembahasannya. Bahkan hai rumpok peugah, sabab droe kadang lom dalam keadaan yatim. Peugah, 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 peugah. Pajan lé tanyoe tasantun yatim sigoe. Ayo jak biya keunoe untuk tamulai. Óh lheueh nyan tapeubuet ju keudroe teuh lom maséng-maséng. Kiban nyang mungken treuk gara-gara neukalon bak HP. Sekali lagi saya mengatakan, jangan salahkan TikTok, jangan salahkan Facebook, jangan salahkan Instagram, jangan salahkan media-media dengan nama yang lain. Dikarenakan ini media adalah bahan ataupun wasilah untuk menyampaikan apa yang akan engkau sampaikan. Nah, salah-salah. Nyang teukeudi tapeugah salah-salah inan. Nyang tapeugah beutôi-beutôi. Nyoe nyang tapeugah nyoe. Nyoe bukti. Bukti nyata. Nyoe jeuem ka poh 11. Na geubi watée bunoe, bunoe na geupeugah pengumuman lé panitia, lé protokol. Andai kata na pertanyaan daripada hadirin wal hadirat, artinya na nyang neuneuk teumanyong sikrek dua, putra nyang masalah nyang jeuet neutanyong, karena nyoe tanyoe ramé-ramé jiôh, teukeudi meunyoe neutanyong, maka tuléh bak keureutah jeuet, ataupun na nomor panitia, nomor HP panitia, na nomor WA, Tatuléh bak WA pih jeuet. Saboh nomor WA panitia nyang jeuet tapeuduek inoe. Ataupun nomor droe keumandan. Padum nomor kah? Lu, padum. Padum nomor droe. Ha, 085263740487, 085263740487. Nyan nomor WA Teungku Hasbi. Tuléh keunan jeuet bah lôn baca ilôn. Sabab nyan tuléh bak keureutah pih jeuet, tapi nyan tuléh beujeulaih laju. Sampai hék that bak tabaca, tuléh basa Aceh, hi basa Inggréh nyan, basa gula teuh. Di, ha, nyoe ka trok bak watée dang-dang tapreh. Dang-dang tapreh. Pertanyaan. Lagée nyang ka droen teupeue mak, lôn neupeurcayakan lé ayah di Jeunieb, ayah Thok, lôn ketua BMU pusat. Artinya pergerakan BMU WPU Peduli Umat nyang ka tajalani, tapi bék salah muphom, nyang ka tajalani, tacikot coba kembangkan kembali dakwah Rasulullah tentang dakwah sosial. Nabi ka lheueh neubaca ayat, treun wahyu bak Allah. Treun wahyu dari Allah Taala geupeutreun lé Jibril. Peugah lé Allah Taala, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah, au ma'rufin au islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Nyoe meuribée ureuëng malam nyoe. Nyoe meunyo tabileueng sampai trok keudeh bak ujong jih, inong agam ribuan nyawa manusia, ribuan manusia hadir bak acara nyoe malam nyoe. Na gét dalam pandangan Allah, gohlom teuntée gét. Na nyang leubeh gét watée tanyoe ka meureumpok. Kiban gét, neupeugah lé Allah Taala, perkumpulan manapun, pembicaraan manapun setelah berkumpul pada suatu tempat, nyang teumpat nyan teumpat Allah Taala jok, gét ngon hana gét nilainya bak Allah. Allah neupeugah, ada kelompok yang besar dan mereka berbicara antar sesama, tetapi belum tentu ada nilai terbaik di sisi lôn, neupeugah lé Allah, kecuali barô gét, illa man amara bisadaqah, bak perkumpulan nyan na ureuëng nyang ajak ureuëng laén untuk meuseudeukah. Malam nyoe lôn dong sebagai man amara bisadaqah. Allah neupeugah, "Man amara bisadaqah," kecuali bak teumpat nyan na ureuëng dong dikeue geuajak ureuëng laén untuk beuseudeukah. Malam nyoe kareuna mi bak lôn, lôn dong dikeue droeneuh. Man amara nyang geumaksud, malam nyoe lôn cidong lôn. Orang-orang yang mengajak orang lain untuk bersedekah. Keupeue tameuseudeukah nyan? Kon keu aneuk yatim lôn nyoe. Lôn peugah jih lagée na. Gohlom pernah lôn hue céléng keu aneuk yatim di dayah lôn. Andai kata na ureuëng lakée hue céléng keu aneuk yatim dayah lôn, sampai ngon beurangkajan lôn hana lôn peuidin. Kecuali memang geupaksa that. Geupaksa that lé panitia, nyoe Abiya hajat kamoe neupuwoe keu aneuk miet bak dapur umu. Barô lôn puwoe. Tetapi tiep malam lôn hue céléng hanya untuk pergerakan BMU WPU Peduli. Peue teuma lé peugét bak BMU nyan, Abiya? Seudeukah nyang droeneuh jok, 10-10 ribée sapo, 5 ribée sapo. Bukti nyata uroe nyoe kon peugah haba bangai. 103 boh rumoh ka nyang ka tabangun ngon péng seudeukah 10 ribée, 5 ribée nyang tahue bak lapangan lagée nyoe. Ayah Thok hue céléng, lôn hue céléng, dan na sumbangan ureuëng laén beu sapat. Siapa yang menghujat, silakan. Nyan hak bagi ureuëng nyang peugah. Tetapi lôn nyang na geubri lé Allah dua jaroe, dua mata, dua punyueng. Lôn keuneuk tôb babah droeneuh meuribée boh, han sép jaroe lôn. Yang saya mampu lakukan hanya menutup telinga. Lôn cok jaroe, lôn tôb punyueng, lôn teutap lôn udeb lagée droe lôn. Rumoh nyang keu-103, rhot u Banda Aceh, Aceh Rayeuk. Meunyoe neubuka BMU Pusat, neuketik bak HP, BMU Pusat, langsong deuh nyang bahwa rumoh 103 peureulée péng 66 juta leubeh beu untuk rumoh 6 kali 7 nyang layak huni, nyang jatoh keupada aneuk yatim nyang na di Aceh Rayeuk, mak sidroe aneuk yatim lhée boh lam rumoh nyan, Geuéh lam rumoh tireh, meubintéh that. Hana patéh, neubuka api. Padub ka na péng keu rumoh nyan, Abiya? Barô na péng 'et malam nyoe. Nyang itamong bak grup 18 juta sekian. Peureulée péng 66 juta sekian. Maka bak malam nyoe, man amara bisadaqah, na aneuk yatim nunggu. Éh pat i Banda Aceh. Memang meunyo tapeugah aneuk yatim meusaboh nyan na. Kadang aneuk yatim nyang dong-dong inoe ikeue tanyoe bunoe. Na si nyang gohlom na rumoh. Meunyo meureumpok péng malam nyoe 60 juta, meusiribée hana lôn puwoe keudeh u Banda Aceh. Malam nyoe takubah inoe, malam nyoe tahôi keutua pemuda. Di antara aneuk yatim nyang dong bunoe inoe, aneuk yatim teuh nyang iéh ateueh tanoh hana rumoh, péng 60 juta, malam nyoe taseurah terima lheueh bileueng, lôn jok bak keutua panitia, neujak peugöt rumoh aneuk yatim nyan. Bék ceulaka geutanyoe teungoh uroe kiamat. Weueh that Rasulullah. Gampông nyang göt, gampông nyang sayang keu aneuk yatim. Nabi ka lheueh neupeugah, "Khairud dar, darun fihil yatim yukrimuhu." Nanggroe nyang göt, nanggroe nyang le aneuk yatim lam gampông nyan. Nanggroe nyang göt, nanggroe nyang na aneuk yatim. Ureuëng lam nanggroe geusayang keu aneuk yatim. Nanggroe paleng brok adalah nanggroe nyang na aneuk yatim. Ureuëng lam nanggroe nyan geupeuhina keuhidupan aneuk yatim. Maka udeb tanyoe uroe nyoe morat-marit. Udeb tanyoe uroe nyoe lagée-lagée nyoe, kareuna ureuëng gasien aneuk yatim tiada pembelaan. Sigoe treuk lôn peugah, mak. Bék neupeukriet droe malam nyoe. Meunyoe dubnoe ramé geutanyoe, nyoe seubahagian daripada geutanyoe na nyang inoe. Meunyoe tabileueng ureuëng Aceh mandum 5 juta droe dalam data. Data statistik bak pemilu, 5 juta leubeh ureuëng Aceh. Meunyoe ureuëng Aceh geutem meuseudeukah sibuleuen 10 ribée sapo, bak lôn 10 ribée, bak droeneuh 10 ribée sapo, 10 ribée takali 5 juta. Hai syedara meutuwah, iteubiet péng 50 miliar. 50 miliar péng. Insya Allah, meunyoe tapeugöt dayah raya saboh, ka lheueh, nyan bak dayah nyan tatampung ubena aneuk yatim nyang na di Aceh. Bak buleuen nyoe na péng 50 miliar, tabloe tanoh. Buleuen ukeue tapeusapat 10 ribée sapo treuk, meureumpok péng 50 miliar treuk, tapeugöt bilék, tapeugöt musala, tapeugöt asrama putra dan putri. Óh lheueh nyan buleuen ukeue tapeugöt, tamita péng 10 ribée sapo treuk, meureumpok péng 50 miliar lom, tapeugöt rumoh sikula leungkap deungon fakultas. Aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien nyang na di Aceh, beuna peundidikan nyang layak, bék neujak preh bak gob. Kafé jimeusumpah deungon Allah akan jipeuhanco agama Allah di ateueh ajakan syaitan. Tapi Allah Taala ka lheueh geubuka rahsia kafé. Kafé hana hebat. Kafé memang jih nyan manusia durjana. Sigohlom geubri hidayah lé Allah, jih nyan sabe dalam salah. Peue neupeugah lé Allah? "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Bék neupeusalah ma aneuk yatim geujak cok péng simpan pinjam. Bék neupeudaleh ureuëng gasien geujak cok péng rentenir. Tapi salah geutanyoe pakon han tatem meuripée-ripée péng bacut sapo. Tabantu ma aneuk yatim, tabantu ureuëng gasien. Kafé imita péng, ka le péng, ipeusapat bacut sapo. Icok péng nyan yunfiqu amwalahum. Mereka memberikan itu uang kepada orang lain. Tujuan jih kon ibela Islam. Hana kafé seunang keu Islam. Ipeugah barangkapeue jeuet, nyang kubée buet, yasudduna anil ilmi, yasudduna an sabilillah. Dia ingin menghancurkan agama Allah. Hana sép bukti lom nyang ka takalon lé geutanyoe. Padum droe ka syedara geutanyoe, gara-gara geucok-cok péng kafé, dudoe hai geubayeue lé geutamong dalam agama gob. Nyang na carông tanyoe inoe gampông teumeunak, ancam gob, yue poh gob, teumeunak bak Facebook, teutot, koh takue, tot manyét-manyét, bang, lakée meu'ah, bék ilakée, bék ilée neulakée tot manyét gob. Kadang droeneuh geutot lé Allah Taala, dubna na roh pangkai droeneuh untuk neubela ureuëng nyoe. Igat nyan ék geusaba meuploh-ploh thon, ék geusaba 50 thon. Óh watée dudoe kareuna hai geusaba lé, ka lagée nyan keuheundak Allah, tiba-tiba geuh nyan rhot dalam nyan keujadian. Jangan salahkan dia semata, kita juga ikut salah. Dubnoe ramé tanyoe, nyoe aneuk yatim 50 droe hai tabileueng. Nyoe aneuk yatim 50 droe hai tajaga, pat tapeuduek pikeran geutanyoe. Bagaimana kita bertanggung jawab dengan Allah? Tagadôh peugah-peugah droe gasien tapi. Mandum tanyoe gasien. Lôn nunggu gasien di. Lheueh gasien lôn yatim lôn lom. Tetapi saya tidak putus semangat. Saya punya jiwa. Na ureuëng droe mantong. Hana tinggai sidroe lam donya nyoe. Allah ka lheueh geupeugah bak Rasulullah, "Muhammad, tegakkan keadilan, rahmatan lil alamin, jalankan dalam kehidupan masyarakat." Ramé ureuëng jameun, ikafé jameun itamong Islam, karena dia melihat akhlak Rasulullah. Oleh karena nyan, mak meutuwah, bék lé tapike lé geutanyoe uroe nyoe. Bék lé tajak preh syedara tanyoe nyang gasien hana rumoh, geujak preh rumoh kafé, geujak preh rumoh bantuan kafé, icok aneuëk geuh singoh imé u luwa, ipeumurtad, iwoe keunoe, tanyoe ka tuha, tanyoe maté, aneuëk tanyoe imeupake ngon aneuëk ureuëng gasien nyang ka icok lé kafé. Nyoe kon fitnah, tapi nyan keunyataan. Tanyoe tanyan tateupeue, kenapa kita tidak mau bekerja sama? Bacut-bacut mantong, bacut-bacut sapo. Bék sampai teuka ipeubuet salah lé gob, ka tapeusalah gob. Itanyoe pih han tapeugah pembelaan. Lôn jaweueb malam nyoe. Peue teuma maksud droe Nabiya neujak tampung aneuk yatim di dayah Ruhul Mudi? Saya sedang menyelamatkan bangsa. Saya sedang menyelamatkan seberapa yang saya bisa. Lôn peuseulamat mandum Teungku hai. Soe lah lôn. Soe lôn nyoe? Hana soe-soe pih. Sama ngon droe nanti. Bahkan tiga tuboh droe nyan. Tapi lôn ci cuba. Lôn peuseulamat awaknyan ubé-bé. Soe tuoh malem awaknyan singoh. Lôn ka lôn wasiet bak aneuk yatim nyan. Nya, lôn hana kuyue bayeue nyang ka kapeuhabéh lé kah. Teutapi meunyoe kah ka ingat keu jasa kamoe, rayeuk keu singoh, meunyoe ka kawoe u gampông, kamita aneuk yatim laén 10 droe sapo, kapeubuet i gampông droe keu maséng-maséng, kabi bu lagée lôn bi bu kah. Insya Allah, uroe nyoe na 400 sekian, 700 hidayah. 700 droe, berarti ék jipeuseulamat ureuëng meu-7 ribée droe meunyoe na seulamat mandum. Lôn mengharapkan doa bak ureuëng droeneuh. Beugeubri keukuatan lé Allah, beu ék lôn peutimang aneuk manyak nyan. Meunyoe lôn peugah beuban-beuban lôn that. Andai kata malam nyoe nyang cocok, lôn hue céléng nan teupeue péng nyang brat peureulée. Keuneuk bloe kitab aneuk yatim 3 minggu treuk, aneuk yatim aneuk ureuëng gasien di Ruhul Mudi, mereka akan memulai kitab baru. Meureutôh droe ureuëng hana kitab kareuna gasien ngon yatim meutui nyang ka trok u dayah dari glah 2 sampai glah 5. Peureulée péng keu kitab 85 juta. Nyan keu tabagi kitab sama rata. Han mungken tajok dua-dua boh sapo. Han mungken tajok sidroe ureuëng saboh glah. Bukon saboh glah dua droe ureuëng ilée. Kareuna bagi kitab beumeusama. Kareuna peuphon kitab meusigoe. Péng nyang tapakat mita malam nyoe, nyang cocok keu bloe kitab nyoe. Tapi bék. Bék neujok péng untuk bloe kitab nyan. Untuk bloe kitab tamita péng laén. Nyoe malam nyoe, taci seumike keu aneuk manyak jih ilée Banda Aceh. Bék lé éh lam ujeuen, bék lé éh lam angén. Keunan nyang ka tapeusapat péng. Mai noe Baktia biah hana neupeugét-peugét agoe. Rumoh bemu hana peungurus sungguh. Na gurée geutanyoe inoe. Bahkan na ngon pih jeuet takheun. Adoe pih jeuet. Teungku Saifuddin. Ha, nyang di Mudi. Meukat inoe. Meukeuluwarga keunoe keu nyang ureuëng Blang Jruet. Ha, sapai ngon lôn beurokoi Mudi. Na geupeugah-peugah tapi kiban cara lé bang. Kiban cara tapeuudeb BMU ni Baktia. Hana keunoe peugah lôn keu. Neupeugah aju ilée, tapi malam nyoe neupeugah lom. Bunoe geureumpok that. Abi ya peugah BMU beujeuet. Meunyoe panitia malam nyoe ureuëng droen komit untuk neudong siat, hana lôn yue mita péng bak droeneuh. Malam nyoe peungurus beuna, bék sampai payah tajak dari Jeunieb takirém labang sikilo. Siat treuk lheueh acara nyoe, taduek lam meulasah siat, ketua soe, bendahara soe, sekretari soe, anggota soe, ureuëng pugoe-pugoe ureuëng. Neucitreun lam gampông teuh, daerah teuh rumoh nyang payah peugét, neutreun ramé-ramé, neucok data, neukirém bak lôn, lôn peugah bak ureuëng nyoe, geutreun panitia, geutreun BMU Aceh Utara andreuk, geujak survei u lapangan, meunyoe ka cocok, taci peugét pembentukan inoe di Baktia saboh. Bék tapreh bantu lé kafé ku, reuloh teudeungoe. Meunyoe teukeudi geutanyong lé ureuëng, "Peue treuk ilée droe Nabiya nyang jak peubuet-buet bak BMU nyan?" Lôn teungoh kulawan kafé uroe nyoe ubé. Kujaweueb, "Peue treuk droeneuh? Peue treuk misi droen bak BMU nyan?" "Saya sedang melawan mereka yang ingin menghancurkan umat Nabi Muhammad dengan pengaruhan ekonomi dan lain sebagainya." Ubé-bé mampu lôn. Teuma lôn sidroe ka hana mampu lôn. Tanyoe sama-sama Islam teuh malam nyoe. Maka dubnoe lôn peugah, lôn keuneuk cingieng dubna hadir iman droen malam nyoe untuk bantu umat Nabi Muhammad, walaupun kita butuh bantuan. Man la yarham la yurham. Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka orang itu tak akan disayangi Allah. Nyoe panitia inoe ka geujak. Dubnoe panyang lôn peugah. Neuci ngieng, taneuk ci ngieng, padub neujok, padub teuma biya jok, padub teuma biya kamoe jok, neujok ubé-bé ikhlaih neuh. 2000 jih biya, syeuruga Allah Taala meuhai po. Kan jak bloe bawang putéh sineuk. Neujok céléng malam nyoe, neubuka dompet, neungieng péng nyang hi droe, nyang keu nyan neujok. Meunyo hi ureuëng mat-mat parang neujok 1000. Dum nan jih mantong peue tapeugah le-le that. Meunurot iman teuh malam nyoe. Neujok 10.000, hana le péng 10.000. Meunyo tabagi peuet neuh, 2500 sapo meuteumé péng. 5.000 neuniet keu ma neuh. Lhée thon geujaga geutanyoe dari dalam kandong trok keunoe u luwa. Meuhai 10.000 tajok. Jok péng 10.000, keu ma 5.000, keu yah 5.000. Neuboh ju yum mak droeneuh, "Mak, mak, hai mak ho neuh, ho ka arwah ma lôn, kubloe droe malam nyoe 5.000 beuh, ongkoh tingku lôn nyoe meuh." Eh, cocok. Hai, neuseuôt, eh, cocok. Ha, teuma ék na péng malam nyoe, tangieng lé dum na kriet nyoe. Mupaksa that neumeuseudeukah, peuka mita seudeukah gob biya, bak ureuëng kriet si payah paksa. Hana ikhlaih bak ureuëng kriet tang maté neuta. Iji, hai geupeugah geumeuseudeukah ubé-bé ikhlaih gob. Ikhlaih hana barang bak ureuëng kriet. Ureuëng kriet sampai maté geuh hana ikhlaih. Nyang bunoe teuneujak keunoe ka lheueh seumayang Isya. Na nyang ka lheueh, na nyang gohlom. Seumayang Maghrib na mandum. Nyang na-na seumayang na si, hana keutan si. Nyang taneuk peugah, teuka seumayang bunoe na takheun doa iftitah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumayang lôn, ibadat lôn, péng lôn, harta lôn, nyawöng lôn, pangkat lôn, keuhidupan lôn, ya Allah. Udeb lôn, maté lôn, kon ata lôn, ya Allah. Ata Droeneuh. Keuneuk ngieng inoe malam nyoe trok céléng, padum ribée neujok. Nyang ka neupeugah, "Méuh lôn, taloe takue lôn, lakoe lôn, aneuk lôn, ata Droeneuh, ya Allah. Keuneuk ngieng malam nyoe dub na neujok." Ijak, nyoe ka meu'oh cara jak. Meunyoe teukeudi mantong neupiléh-piléh péng bicah, seumbahyang droen beurmasalah. Pakon mantong kriet teuh? Ureuëng seumayang nyan, seumayang nyan akan ipeugét akhlak tanyoe. Jak beusari, beurata, meunyoe teukeudi nyang jok dit kayue tamah, ya. Ha, meunyoe han geutem tamah, ka tunyok jaroe ngon kutupai pat geuduek. Tapoto malam nyoe, tapeuék sampai seubu ngon ituri mak tuan, ya, ha. Aneuk muda nyang gohlom na peurumoh, jok le-le adoe meutuwah. Nah, nyang gohlom-gohlom na dara barô, jok beujai-jai, ngon bagah meurumpok dara barô. Tanyoe ya inong-inong nyang ka lhée goe rhot tunangan, jok ujeuen-ujeuen nyan ju keudeh. Insya Allah, ngon doa ureuëng gasien geubi lakoe laén lé Allah. Jok ju. Ha. Insya Allah Taala, meunyoe neumeujok-jok baju-baju saboh, Islam bukan agama yang hina. Hadirnya Islam hanya untuk menyelamatkan manusia, bukan untuk menghancurkan manusia. Leubeh-leubeh mak meutuwah, nyoe tanyoe siteungoh dalam suasana menghadapi tahun baru Hijri. Sabe-sabe Islam dalam keuhinaan. Sabe-sabe Islam di dalam dipeuhina lé ureuëng laén. Sabe-sabe Islam nyoe dicuekin oleh agama-agama lain. Disebabkan kenapa? Karena kita sudah lupa terhadap aturan kehidupan yang telah dibawa oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe tanyoe mantong dalam buleuen Muharram, mantong dalam sejarah peradaban Islam. Maka lé geutanyoe untuk sejarah peradaban Islam tentang Hijriah, mari mak meutuwah berhijrah yang benar. Tanyoe nyang gohlom seumayang, tameudoa bak Allah Taala bék lé tinggai-tinggai seumayang. Nabi Muhammad jameun neupakat sahabat untuk teubiet u Madinah untuk geupeuseulamat agama dan Islam. Mereka meninggalkan segala-galanya, meninggalkan harta, keluarga, apa saja yang telah mereka cari di Mekah. Sekian lama ureuëng nyan geumeususah payah bak geumita kehidupan, bak geupeutheun droe udeb dalam dunia. Tiba-tiba trok peurintah Allah. Allah hana geuteurimong musyawarah. Allah tetap geupeurintahkan untuk beribadat kepada Allah. Akhirnya lheueh treun ayat, "Ya ibadiyalladzina amanu, "Inna ardhi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Wahai manusia nyang beriman, neupeugah lé Allah, sesungguhnya dunia nyang ka lôn peugöt luwah, nyang kon nanggroe Meukah, na nanggroe-nanggroe laén dum. Jangan cari-cari alasan untuk tidak beribadat. Fa iyyaya fa'budun. Maka, meunyoe gata ureuëng beriman, peurintah lôn bak gata, beribadatlah kepada lôn. Hana mungken hana sé taibadat di nanggroe droe. Maka silahkan tinggalkan apapun yang telah kamu miliki. Akan aku gantikan yang lebih baik daripada yang engkau miliki sekarang. Makanya dalam Al-Quran Allah geumeujanji, "Wa may yuhajiru," orang-orang yang mau berhijrah, "wa yuhajidu," selalu bermujahadah. Nyoe tanyoe nyoe le peurantau. Meunyoe sampoe Niep nyoe, ramé peurantau di keudè sampoe Niep nyoe. Padum-padum droe sagai ureuëng nyang memang dalam keucamatan keunoe. Rata-rata inoe keudè, na ureuëng Pidie kada, na ureuëng Bireuen kada, na ureuëng Meureudu kada, na ureuëng papan laén. Kita telah berhijrah. Takeubah gampông, ideh gampông. Takeubah keuluwarga, ideh gampông. Nyang tujuan geutanyoe peubuet untuk mencari kehidupan yang lebih baik, mencari kehidupan yang lebih sempurna, mencari kehidupan yang lebih layak. Tapi ingat cara meutuah, Saidina Umar ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Dunia Allah Ta'ala ciptakan untukmu, sedangkan kamu, wahai manusia, Allah Ta'ala ciptakan untuk negeri akhirat. Bék salah cok sikap cara meutuah. Ubena soe donya geupeuna lé Allah Ta'ala keu geutanyoe, sedangkan geutanyoe kon geupeuna keu donya lé Allah. Kita tidak tinggal di dunia. Kita cuman hadir ke dunia untuk menjemput apa yang bisa, untuk kita kumpulkan apa saja yang bisa kita kumpulkan. Tetapi kehidupan yang sebenarnya nanti di saat geutanyoe trok bak uroe kiamat. Bak uroe kiamatlah kehidupan yang sebenarnya yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia. Maka bék terlena syedara meutuah. Di sahabat-sahabat Nabi, watée treun ayat nyoe, mereka dengan lapang dada menerima. Meunyoe memang lagée nyan peurintah Allah, wahai Muhammad, lôn ka siap. Insya Allah geutanyoe tateubiet, geutanyoe akan tatinggalkan Meukah nyoe demi menyelamatkan iman, demi menyelamatkan Islam. Meunan cit keuluwarga tanyoe. Nyoe dengan semangat tahun baru Islam, mari tinggalkan kebodohan, tinggalkan kebakhilan, tinggalkan akhlakul yang hana gét, su'ul akhlak, kubah su'ul akhlak, cok akhlakul karimah. Kiban cara ngat gét akhlak teuma, payah tapaksa. Nyang ka jeuet lôn peugah, paksa dumpeue nyang gohlom, teumasok han tatem meuseudeukah, paksa beurôh tameuseudeukah. Nabi neukheun, ureuëng kriet hana gét, tabiat kriet, tabiat yang akan menghancurkan dunia dan akhirat. Man geutanyong lé ureuëng, kiban cara teuma ya Rasulullah ngat gét akhlak? Ij'alul khaira adatan, jadikan kebajikan sebagai adat dalam kehidupan. Peubiasa tanyoe tapeugah haba gét-gét. Peubiasa tameuduek-duek ngon ureuëng gét. Peubiasa tanyoe tameuduek-duek ngon ureuëng seumayang. Tanyoe hana taseumayang lom, tameungon ngon ureuëng tem seumayang. Hai kumeungon lôn ngon jih, adak hai teupaksa meungon. Peubiasa geutanyoe tapeugah haba sopan ngon aneuëk. Peubiasa tanyoe tapeugalak aneuëk tanyoe bak buet keubaikan. Mak, meunyoe memang aneuëk droen han seulamat inoe bak tia nyoe. Bunoe lôn kalon na aneuëk agam nyang kareh rayeuk. Aneuëk-aneuëk miet agam nyang ikeue nyan nyang kareh rayeuk. Kadang-kadang na nyang ka SMP ataupun na nyang tamat SD. Nyan awaknyan meunyoe teukeudi hana meuho jak, hana soe tanggong jaweueb. Meunyoe neupeucaya lôn lé ureuëng droeneuh, ureuëng nyang jaga jih neuintat keudeh u dayah. Tapi bék neukeubah bak lôn 100%. Meunyoe neujok bak lôn ban saboh, lagée ureuëng jak beuh aneuëk ngieng pasai. Nyoe hai lôn. Hai, hana mampu. Meu'ah lôn peugah, pakon meunan Nabi neukheun. Na ureuëng geujak tiek aju keunan, hana geusaweue-saweue. Kubayang, pakon lôn lôn jak saweue-saweue bak ureuëng droeneuh. Lôn yue jak-jak meunyoe na namiet gampông na ideh jinieb, inai dayah, meunyoe na lewat neujak-jak keudeh u Banda Aceh ataupun Barangkaho, ataupun neuwoe di Banda Aceh, bék na hana payah meureumpok ngon lôn. Neumeureumpok siat ngon manyak nyan, supaya dia tahu ada orang yang sayang kepadanya. Mi hana dendam mi singoh. Hana iwoe ju gampông. Dan bahkan dengan keluarga kadang watée ka rayeuk singoh hai tem peugah haba. Man ka na neupeubuet ya biya, beutôi teungku. Oh watée ka lheueh tapeubuet meunyoe jih item malem, meukleh-meukleh malem dengan perasaan. Perasaan meukleh, lagée meukleh-meukleh malem ngon kriet nah. Malém kok malém, di tapeuduek célék keu ganyang lagèe mah nyan pih. Benda cit. Nyang meunan nyoe, Bang. Hai gata kupeugah tanyoe. Tanyoe tapeugah, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin." Ya Allah, segenap jiwa dan ragaku milikmu, ya Allah. Peue mupéng 10 ribèe, ya Allah, lakoe-lakoe kukuti aneuk céléng malam nyoe. Ci ék tati. Asai droen lakèe, ya Allah Taala, ilôn barangkaho kutem jok. Nyang seumayang lagèe nyan tapeugah, tapi luwa seumayang ka laén lom kehidupan. Nyan sama dengan bertentangan pembicaraan dengan hati yang ada di dalam. Nyan salah, Ngku. Nyan payah tabeuet ileumèe tauhid, payah tabeuet ileumèe tasawuf, payah tabeuet lom ileumèe fiqah. Nyang keujeuet geuboh nan Tastafi bèk teukeujot. Peue ilèe Tastafi nyan? Tastafi singkatan ileumèe fardhu ain. Tasawuf, tauhid, tasawuf, tauhid, fiqah. Nyan lhèe macam ileumèe nyang wajéb tameurunoe, nyang han geuteurimong alasan lé Allah. Maka han geuteurimong alasan untuk hana meurunoe. Maka untuk hijrah nyoe wajéb. Ureueng nyang hijrah Allah Taala neupeugah, "Wa may yuhajiru," orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang mau bermujahadah, selalu memerangi nafsunya, selalu mencari cara untuk melawan setan yang ada padanya. Nyan peue Allah Taala neupeugah? Allah Taala akan neubri keupada ureueng nyan wasi'atan. Allah Taala akan neujok keuluasan. Ureueng-ureueng nyang tem hijrah, ureueng-ureueng nyang tem beupindah, ureueng nyang beurani beusikap geutinggalkan keubiasaan nyang hana gèt, geumulai tamong dalam keubiasaan gèt, maka Allah geumeujanji akan geupeumudah urusan keupada ureueng tem dan akan geupeumudah raseuki lé Allah. Na neukalon, dubna kaya Abu Bakar lheueh geuminah dari Meukah neujak u Madinah. Lhèe kali lipat geukeubah lé, geutamah lé Allah. Utsman bin Affan, gobnyan ureueng kaya. Dari awai memang gobnyan kaya. Di Meukah kan gobnyan ka kaya. Teutapi 'oh watèe trok peurintah hijrah demi menyelamatkan iman dan Islamnya, beliau melepaskan harta nyang na di Meukah. Nyan ata Allah, bah lôn pulang bak droen, ya Allah. Ya Allah, meunyoe nyan ata lôn neujaga siat, meunyoe nyan kon lé ata lôn, lôn pulang bak droen, ya Allah. Bak Allah Taala geuyue jaga. Sampai dengan tutup usia, beliau masih menjadi orang kaya terbaik yang ada di dunia. Utsman bin Affan telah mencetak sejarah. Meunyoe Umar bin Khattab pernah menciptakan Baitul Mal di dunia nyoe, sedangkan Utsman bin Affan, orang yang melanjutkan program Baitul Mal yang pernah neupeugét lé Saidina Umar. Hana dawa-dawa, Ngku. Hana ramé keu ureueng nyan. Geutanyoe nyoe meulimpah jai ureueng meuribèe droe ureueng. Lam gampông, keuchik sidroe, imum sidroe. Nyoe tapeugah keuchik-keuchik nyang sah. Ha, na gampông keuchik awai, hana lé ka abéh tugaih, tapi gaya mantong geupeugah rapai lé keu meulasah. Nyan na gampông, tapi nyoe tameudoa bèk na sagoe nyoe. Keuchik sidroe, imum sidroe, tuha peuet-peuet. Oh, pane peuet, tuha peuet padum droe nyang gampông nyoe? Lapan, ureueng? Tujoh. Ha, nan tuha peuet, ureueng tujoh droe. Ha, óh lheueh nyan na tuha lapan, tuha lapan padum? 16. Padum droe tuha lapan? Hana tuha lapan nyoe. Ha, mi di bak kamoe Bireuen na tuha lapan droe. Ha. Óh lheueh nyan na keutua pemuda, na duson, na keupala duson, na waki duson. Rab sikhan gampông ureueng duek dalam jabatan, hana jurông nyang hana masalah. Keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, ka sikhan gampông, ureueng uroh gampông, tapi mandum jurông na dawa. Hireuen teuh cit. Bak masa Rasulullah na le that ureueng. Nabi sidroe, sahabat nyang tuha-tuha peuet droe. Artinya sahabat peuet. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Peuet gata gai. Man sahabat laén? Sahabat laén ureueng teurimong peurintah. Sahabat laén ureueng jak, ureueng peujalan tugas. Artinya, Allah yang memberi perintah. Jibril yang menjadi juru bicara, sedangkan Rasulullah yang mengeksekusi di lapangan. Rasulullah nyang teurimong peurintah, keuhai sahabat neupeugah haba. Limong droe ureueng nyan kon Meukah aman, donya teunang. Rasulullah sidroe, sahabat peuet droe, mandum donya nyoe teunang. Ubena soe nanggroe, aman. Nyan inan teungku perbedaan ureuëng nyang menjalankan perintah Allah Taala semata-mata. Nyang keujeuet, geutanyoe meuseue dalam nanggroe, geutanyoe dalam gampông, ngat bék dawa-dawa, ngat bék karu-karu. Meunyoe misi tanyoe tajalankan perintah Allah, meunyoe misi geutanyoe talanjutkan wasiat Baginda Nabi Muhammad, insya Allah udeb tanyoe pasti akan aman, pasti akan tenang. Maka kepada mak-mak lôn, kepada ayah-ayah banmandum, bék neumeutem-tem hai mak meutuwah, aneuëk droeneuh ipeugét masalah deungon agama Allah. Meunyoe memang hana aman agama jih, hana aman iman aneuëk nyan, meunentang jih nyan deungon Allah, ngon agama Allah, meumasalah tanyoe uroe kiamat, karena aneuëk geutitip lé Allah Taala bak geutanyoe. Kullu maulud amanatullah. Mandum aneuëk nyang dilahirkan ke dunia, aneuëk nyan adalah titipan Allah. Aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi Allah Taala hamba geuh. Nyoe lagée geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka na aneuëk. Tanyoe nyoe manusia, tanyoe aneuëk ma teuh, tapi kon, tanyoe hamba Allah. Ma tanyoe hamba Allah, mandum-mandum tanyoe na geutitip lé Allah. Geutitip meulalui ureuëng syiek maséng-maséng. Peue neupeugah lé Allah? Aneuëk droe keuh nyang na bak droe keuh, nyan aneuëk kah, tapi hamba lôn. Lôn titip bak droe keuh, mereka tidak berdosa. Peusan lôn bak gata, hai nyang teurimong amanah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék kapulang aneuëk keuh bak lôn dalam keadaan bermasalah. Pujoe bak droe keuh hana salah, watée woe bak lôn hana bék salah hai. Pujoe bak droe keuh putéh gleh, hana desya meubacut. Bék sampai aneuëk kah iwoe bak geutanyoe keunan yah teuh cit. Maka ngat bék masalah mak ngon yah lagée haba bunoe tapeugah. Neuyak beuet mak meutuwah. Neuyak beuet abang meutuwah. Neuyak beuet syedara meutuwah. Supaya ngat seulamat geutanyoe fid dunya wal akhirah. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Pesan nibak malam nyoe, untuk memulai hidup yang baru di tahun baru Islam nibak kali nyoe. Meunyoe tapeugah hijrah, panyang that. Meunyoe tapeugah buleuen Asyura nyoe, buleuen Muharram, buleuen Asyura, ataupun uroe Asyura, berbicara Asyura adalah hari kebesaran yang Allah Taala mulaikan kebaikan daripada awal mula. Kebanyakan buet gét Allah Taala peugét bak uroe Asyura. Neuteurimong doa Nabi Adam. Watée Nabi Adam geumeudoa, man soe-soe nyang na meudoa bunoe uroe doa nyan, berarti tameudoa beugeuteurimong doa nyan lé Allah. Putra doa, watée Nabi Adam cukôp treb ka lam donya han geuduek lé. Nabi Adam ka mulai bosan deungon dunia nyoe, bosan di ata kaphon bosan. Tapi karena amanah Allah, bék gét nyan macam-macam geujalankan khalifah inoe dalam dunia. Tetapi bak akhir masa, Nabi Adam pernah gét nyan mengeluh, "Ya Allah, neupuwoe lôn ya Allah bak thon. Han ék lé ya Allah lôn disinoe." Allah Taala geupeurintah Jibril untuk treun u donya, geuyue jak peurunoe sikrek doa. Jibril, peugah bak Adam, nyoe yue baca. Jimohon peugét permohonan beubeutôi. Neutreun Jibril neujak peurunoe, nyan keuh doa nyang na dalam Al-Quran. Meunyoe na rôh tabaca bunoe, lheueh asa ataupun lheueh leuhô, insya Allah. Insya Allah Taala doa tanyoe teurimong. Ma meunyoe na rôh tabaca, biar bagi jih tabaca inoe. Jeuet. Sabé jeuet. Teuma meunyoe uroe Asyura kadang na leubeh laén lom. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sikrek saja. Kok paneuk? Nyan doa Nabi Allah Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, lôn ka zalim. Ya Allah, lôn ka salah. Peue salah Nabi Adam? Nabi Adam neuakui droe salah, walaupun gobnyan geujalani memang takdir Allah. Ka rôh neupajoh boh khuldi jameun ateueh tipuan Iblih. Ijak peugah boh kayèe nyan nan boh kayèe khuldi, meunyoe geutem pajoh gobnyan abadi dalam syurga. Iblih datang untuk menipu Adam. Tapi Nabi Adam bah neupajoh ka lagèe nyan keuheundak Allah. Meunyoe hana neupajoh, hana geutanyoe dalam dunia. Bak uroe 10 Asyura lah, Nabi Adam neukheun doa, "Rabbana zalamna anfusana." Mandum tanyoe na zalém nu. Tanyoe tazalém droe keudroe. Tazalém keuluwarga tanyoe hana tabimbéng ileumèe agama. Hana tabimbéng aneuk dan keuluwarga untuk ibadat kepada Allah. Semua kita punya salah. Mandum tanyoe na salah. Geutanyoe na zalém. Peue treuk makna zalém? Desya. Man desya nyan pakriban? Allah neugambarkan dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Barangkasoe mantong nyang taubat, barangkasoe mantong nyang taubat daripada keugelapan. Artinya, siapa yang keluar daripada desya, toh teubiet daripada desya, teubiet daripada keubodohan, karena bangai hana ileumèe nyang ka jiraya-raya salah teuh. Inoe koh keudéh ata nyan. Nyoe ka itamong thôn barô Islam. Hilangkan kemaksiatan. Tausahalah untuk meninggalkan perkara-perkara jahat. Kepada adik-adik lôn nyang inong-inong, neuk, meunyoe jeuet lôn peugah bak droe keuneuk. Tapatéh pih jeuet, hana pih jeuet, tapi lôn tugaih peugah. Nyan media nyang na bak jaroe keuh. TikTok nyan neuk, tapeugöt beuna manfaat. Pék aneuk meutuwah, malèe that Nabi Muhammad uroe kiamat. Malèe keu Rasulullah. Lôn mohon. Lôn mohon bak ureueng droe. Adakah saya berhak memohon? Lôn umat Nabi Muhammad. Saya menjaga perasaan baginda Nabi. Nabi malèe keuh. Uroe kiamat meunyoe geutanyoe tapeugah engkon-engkon inoe lam donya nyoe. Wahai para pemuda, bék adoe meutuwah macam-macam that. Rasulullah geuteupeue buet geutanyoe, uroe kiamat malèe Nabi. Watèe geusidang geutanyoe lé Allah, Nabi geudong di sampéng mahkamah, geungieng catatan geutanyoe, meu'ah geumoe Rasulullah, geuklik. Watèe geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe umat droe keuh nyoe?" "Nyoe, ya Allah." "Ma meunyoe nyoe umat gata, Muhammad, peue hana tapeuingat jameun donya? Peue gata hana tapeugah, hana lôn peugah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ya Allah, bék neupeupanyang lé, ya Allah. Ka lheueh lôn peugah, ya Allah, tapi awaknyan hana jipatéh. Bék rayeuk-rayeuk that neutanyong, ya Allah. Ideungoe lé ureueng laén, ya Allah. Malèe that lôn. Ya Allah, meunyoe memang umat lôn salah, lôn uroe nyoe, ya Allah, siap lôn suet surban lôn demi umat lôn, nyang bék neupeusalah umat lôn." Ai, tapike lé awak droe keuh nyang tukang peubuet nyang kon-kon. Nyoe lôn juga salah. Tapike lé geutanyoe nyang selalu berbuat salah. Tapike lé geutanyoe peue hana masalah keu Nabi Muhammad singoh? Meumasalah keu Rasulullah. Neusuet surban Rasulullah, neutiek di ateueh timbangan amal. Demi geujaga geutanyoe bék rhot lam nuraka. Kupiah geusuet Rasulullah, neusuet keuhormatan bak geujaga umat. Apa yang telah engkau lakukan, wahai umat Nabi Muhammad? Adakah dengan cara itu kamu memuliakan Nabi Baginda Muhammad? Pék neuh. Hai, kon Nabi Muhammad kah toh? Sahabat-sahabat jameun geumuprang, geubela Rasulullah. Saidina Umar geudong dikeue Rasulullah, bah maté gobnyan ilée daripada meugaréh tuboh Rasulullah ngon peudeueng, ngon aneuk panah. Trok bak geutanyoe tapeumalée Nabi Muhammad. Mak, neutanggong jaweueb aneuk droeneuh nyang ka jipeumalée Rasulullah. Bang, neutanggong jaweueb aneuk droeneuh nyang ka jipeumalée Rasulullah. Neukheun bak lôn, peue urosan droeneuh Biya? Aneuk lôn peumalée Nabi peue urosan droeneuh? Meuurosan, Bang. Meuurosan. Lôn umat Nabi Muhammad. Saya tidak akan diam, akan terus berbicara, walaupun tidak ada yang mendengarnya. Lôn kon bak droeneuh kupeudeungoe haba nyoe malam nyoe. Na malaikat yang akan menyaksikan apa yang saya bicarakan pada malam hari ini. Lôn peubuet-peubuet lawét nyoe walaupun ban beurangkaban. Walaupun apapun yang terjadi di hadapan, hanya Allah Ta'ala yang lebih tahu. Saya terlalu cinta dan sayang kepada Baginda Muhammad. Nyang ka jeuet kujak piléh aneuk miet sidroe-droe sapat. Lôn treun teungoh-teungoh malam. Ubé-bé ék lôn peubuet. Ubé-bé ék nyang mampu lôn lakukan. Mangka neupeugah-peugah bak gob Abiya nyan ria. Meunyoe hana kupeugah hana neuteupeue. Meunyoe nyan ria, berarti malam nyoe tanyoe ka salah tapeugah buet. Roh meupeuduek mi, roh meupeuduek panggong, peuhu lampu, peupidato lam peungeuh. Nyoe ria cupo. Nyang ka peuduek dakwah, ka peuleumah bak gob, pakah ka jak u lampôh jeurat lom, ka pungo lom awak peugah. Kiban tadakwah lam lampôh jeurat, mumang ureueng. Nan mantong dakwah. Kiban tapeugah haba lam seupôt. Meunyoe memang pakat meuseudeukah ureueng ria, pakat seumayang ureueng ria, nyang hana ria toh cit. Nang keujeuet nah ka payah tatanyong. Nyang tukang peugah-peugah ria, ria, ria nyan, ikah aurat kadeueng. Peue aurat awak jih, peue aurat awak nyoe. Bendera peue kah teungoh kapaik ureueng. Jangan jadikan diri kita munafik. Bèk. Meunyoe kira-kira hana sanggup berbuat, jangan berkhianat. Kalau tidak sanggup menjadikan dirimu pejuang, jangan jadikan dirimu pecundang. Rasulullah telah berjuang. Neuci ingat-ingat that perjuangan Nabi kiban hi singoh geutanyoe uroe kiamat. Rasulullah ka lheueh geupeuseulamat geutanyoe bermacam cara. Tabeudôh geutanyoe uroe nyoe tapeuhina Nabi. Meusidroe malaikat hana geuteurimong. Meusidroe sahabat hana geuteurimong. Ubena makhluk lam donya nyoe hana jiteurimong. Makhluk nyang laén hana jitueng keujahatan nyang tanyoe lakukan. Maka hai syedara-syedara meutuwah, Allah neupeugah, "Neutitép aneuëk nyan bak gata. Lôn titép aneuëk gata bak gata. Lôn titép darah gata, lôn cuba ubah," geupeugah lé Allah. "Lôn peujeuet, jeuet keu keuturonan gata. Nyan aneuëk nyan titipan lôn," geupeugah lé Allah. "Lau taraku," teukeudi maté ma maté yah, bèk kakeubah aneuëk dalam keuadaan hana ileumèe agama. Bèk kakeubah aneuëk dalam keuadaan berbuat maksiat. Ceulaka aneuëk kah, ceulaka kah, kah, geupeugah lé Allah. Maka uroe nyoe tabaca, "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, lôn ka zalim, lôn ka salah. Tameungaku ju keudeh salah droe deungon Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeumeu'ah desya lôn, ya Allah. "Wa tarhamna," neubi rahmat keu lôn, ya Allah. Peue makna rahmat? Neupeumeuri iman lôn, ya Allah. Neupeuturi Islam bak lôn, ya Allah. Neupeurôh lôn dalam kawan ureuëng nyang beribadah. Hana kaya bèk keudeh syedara meutuwah, karena kekayaan tidak menjaminkan kebahagiaan inoe dalam dunia. Banyak orang kaya, tapi hidupnya sengsara inoe dalam dunia. Lebih baik hidup apa adanya, asal kita bisa lega untuk beribadah kepada Allah Taala. "Wa illam taghfir lana wa tarhamna." Meunyoe hana neusayang keu lôn, ya Allah, ka teuntèe lôn dan keuluwarga lôn jeuet keu asoe nuraka. Hana siap teungku tanyoe taduek lam nuraka. Bèk tabanggakan droe deungon desya. Ka jeuet piôh syedara meutuwah. Kadang terlanjur berbahasa, bah beudesya keudeh peue teuma. Kacok bah desya keu lôn, kacok pahala keu kah. Nyan narit nyang ka neupeuteubiet, neucabot syedara meutuwah. Kon bahasa droeneuh nyan. Keupeue neujak tantang Allah Taala? Allah geuyue taubat, pakon droeneuh uroe nyoe berbangga deungon buet desya? Siapa sebenarnya geutanyoe nyoe? Meunyoe tanyoe manusia umat Nabi Muhammad tateupeue lé donya nyoe siat, hana trép bak nyoe tanyoe ka tawoe dalam alam barzakh. Soe nyang tulông geutanyoe singoh dalam kubu? Mak tanyoe, yah tanyoe nyang ka awai geuwoe bak Allah, mereka sudah sangat menyesal dengan kehidupan yang ada. Geutanyoe mantong na kesempatan, kenapa berbuat semena-mena? Semoga nyang tapeugah nyoe na pengalaman, na pengalaman baru kepada geutanyoe. Uroe Asyura, uroe geuteurimong taubat Nabi Adam oleh Allah. Uroe Asyura, uroe geupeumiet reuet, uroe geupeuék, uroe geupeuhijrah Nabi Idris lé Allah Taala kepada tempat yang sangat mulia. Teumé geupinah lé Allah dari donya, neukeubah ipat langét keupeuet. Geupeumiet reuet lé Allah Taala, geupeuék Nabi Isa uroe 10 Asyura cit. Watèe Nabi Isa ineuk poh lé ureueng, ineuk poh lé awak Yahudi, ineuk poh lé awak Nasrani, Nabi Isa geutreun Jibril geujak jemput, geujemput lé Allah. Uroe, uroe 10 Muharram. Nabi Musa seulamat daripada murka Fir'aun. Beukah laôt iseutôt lé Bani Israel. Nabi Musa geupeupulang umat keu awak Bani Israel, awak Israel nyan. Uroe, uroe 10 Muharram, uroe Asyura. Uroe Asyura, uroe kemenangan bagi Musa dan umatnya. Uroe Asyura, uroe kehancuran Fir'aun dan bala tentaranya. Nyang ka jeuet geupeugah, uroe Asyura, uroe kemenangan bagi ureueng Islam, uroe kemenangan bagi ureueng beriman, uroe Asyura adalah uroe kekalahan bagi ureueng kafir. Allah Taala geujamin keselamatan dunia dan akhirat bagi Nabi Muhammad. Pajan? Uroe Asyura. Allah Taala geupeurumpok Nabi Yakub deungon Nabi Yusuf uroe Asyura. Puléh mata Nabi Yakub uroe Asyura. Puléh mata Nabi Syu'aib uroe Asyura. Óh lheueh nyan, Allah Taala neusuet Nabi Yusuf lam mon uroe Asyura. Suet Nabi Yusuf dalam penjara uroe Asyura. Rupanya uroe Asyura adalah hari besar. Geupeuseulamat Nabi Nuh lé Allah, geuputho ié gunong, geuputho ié lam donya. Tinggai kapai ateueh Bukét Judi, lagée meutuléh lam Quran, nyan peue uroe? Uroe Asyura. Nabi Nuh geutreun lam kapai, dan uroe nyan geutagun makanan ala kadar, biji-bijian. Nyang ka jeuet bunoe uroe, Adat bak nèk tanyoe geupeugöt bubur Asyura. Nyan na roh neutagun bunoe neubagi keu ureueng, alhamdulillah. Nyan bermakna uroe Asyura uroe berbagi-bagi makanan. Tanyoe malam nyoe tasantôn yatim, mantong lah bèe-bèe Asyura. Nyang santôn aneuk yatim bak uroe Asyura, malam Asyura, maka ureueng nyan seolah-olah telah membela anak yatim yang ada dalam dunia. Meunan cit bantu ureueng gasien. Nabi Nuh neukheun bak umat, putra na tinggai beukal, ci peutrön, ngat tapajoh. Nyang tinggai daripada neupajoh na baju-baju sapeue. Uroe Asyura adalah uroe memulai menanam bibit baru dalam dunia. Pula kacang lom, geupula gandom, geupula syair, geukubah bacut saboh-saboh jumpét sapeue, geusipreuk, itimoh lom, karena ubena bak kayèe nyang udép bak watèe nyan, nyang lam sagoe-sagoe nyan, nyang ireumpok lé ié raya, mandum ka teunggelam ka abéh maté. Pakon meunan, 40 uroe, 40 malam, ié peunoh lam donya, meusaboh hana seulamat, keucuali nyang seulamat hanya Nabi Allah Nuh beserta dengan pengikutnya dan binatang nyang geuyue peuseulamat. Nabi Yunus neuteubiet dalam pruet eungkôt uroe 10 Asyura. Maka Asyura itu adalah hari besar. Tanyoe ureueng le-le salah. Ha, nyoe lam buleuen Muharram, buleuen Asyura, buleuen bukon buleuen Muharram nyoe, tanyoe geuyue peuleueh, ha, baca Qul Huwallahu Ahad. Bahkan na meutuléh lam kitab, si geuyue baca surat Al-Ikhlas, meunyoe uroe Asyura peutrok meusiribèe goe. Óh lheueh nyan geuyue baca, peuleueh geuyue baca doa Nabi Yunus. Ha, teuh Nabi Yunus, doa geuh nyan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan ata nyan beuseuring takheun-kheun. Seumoga tanyoe nyoe mandum neupuruh lé Allah Taala ureueng-ureueng nyang beuhijrah nyang baik. Meunyoe tapeugah hijrah mandum na hijrah. Meunyoe tapeugah Nabi Muhammad sebagai orang yang melanjutkan hijrah yang sempurna, dan semoga geutanyoe umat Nabi Muhammad ureueng nyang ék mengikuti jejak hijrah Nabi Muhammad yang sebenarnya. Nah. Alhamdulillah, nyoe ka tatamong dalam selanjutnya, meulima ini kamoe, oh, kadang mau baik juga. Waalaikumsalam. Bagaimanakah cara taubat daripada dosa riba dan dosa daripada penghasilan yang haram? Contohnya, hasil jual ganja, sabu-sabu, dan lain. Terima kasih di atas pertanyaan. Kiban cara tanyoe nyang ka terlanjur berbuat. Nyang phon ilée beutayakin, meunyoe tataubat, Allah Taala geuteurimong taubat geutanyoe. Bék terpengaruh dengan haba makhluk nyang laén, ureuëng laén yang tidak ingin kita bertobat. Yang jelas godaan syaitan itu benar. Lôn cukup treb ka lôn peubuet buet nyan. Lôn keuneuk tobat. Ék geupeumeuáh lé Allah? Meuáh. Cuman kiban cara tatobat? Tobat meunurot salah. Lagée nyan lah tobat. Makna tobat peue? Kembali kepada yang benar, meninggalkan yang salah, berjanji tidak kembali kepada kesalahan, walaupun bukan kesalahan yang sama, imanan wahtisaban, karena menjunjung tinggi perintah Allah. Tanyoe na péng riba sajan. Pertanyaan tanyoe, lôn meuseue, lôn na lôn cok, na lôn peubungong péng. Na péng riba sajan lôn. Dan péng riba nyan ka meuaneuk-aneuk lôn. Kiban cara taubat daripada riba? Nyan payah takalon ilée huköm dasar kiban cara jeuet keu riba. Ata riba, ata hareuem, ata hareuem hanjeuet miliki. Miliki ata hareuem han sah. Pakon han sah? Hana akad dalam fiqah, artinya tidak ada ijab kabul yang dibolehkan dengan hal yang berkaitan bak larangan. Contoh, ata hareuem. Tanyoe taijab kabul, tapeutang péng keu gob 10 ribée, Nyoe ka bayeue treuk 20 ribèe. Iman akad? Han. Pakon? Bah. Man ata nyan ka beujalan bagi, kiban cara tataubat. Ibileung inoe, nyang riba-riba nyan padub ka. Nyan péng nyang hareuem-hareuem nyan padub ka. Dan dalam kawan ata hareuem nyan kan na ata awai, ata droe teuk. Na tapeubloe Honda saboh jameun. Yum 10 juta. Nyan péng 10 juta modal Honda, modal phon Honda. Haleue. Keudroe tapeuaneuk, peuaneuk, peuaneuk, peuaneuk. Ha, bak bayeue-bayeue beuleubeh, kan? Juta lé utang 500. Bayeue yue bayeue 600. Utang sijuta, bayeue sijuta dua. Ka di meuaneuk péng nyan uroe nyoe ka reutôh juta. Jok ilèe 10 juta. Nyan tadroe di 10 juta, eh. Mana kuturi lé? Nyan taturi pih hayeue that nyoe. Teuka di taturi, berarti dia jadi keumalon. Ha, hi ju péng awai kah? Pat taturi meutateuho ka ija. Cok ata awai, keubah. Lô. Kana péng meuteue 50 juta, phon 10. 40 juta nyoe ata hareuem. Cok péng 40 juta nyoe, ho tamé, péng nyang asie keureubeuen. Hanjeuet. Karena nyan hana milék teuk. Ho sitamé péng nyan. Jalan paling tepat, jalan paling seulamat. Seutôt tajok. Geuyue jok ata nyan. Maksud teukeudi tameuseudeukah. Nyoe hana tacuba saba, tapéng meunan-meunan. Tameuseudeukah keu soe tameuseudeukah? Bék meuseudeukah keu seumeujid. Bék meuseudeukah keu teumpat-teumpat agama. Ho sitamé, geuyue meuseudeukah ata nyan keu ureuëng nyang beutôi-beutôi gasien. Ma ureuëng gasien jeuet geucok, ureuëng gasien dumpeue jeuet geupajoh keu nyan. Geupeugét ureuëng gasien lé Allah Taala teumpat tobat awak meunan-meunan. Mai tanyoe ureuëng gasien jeuet tacok, meunyoe yakin teuh nyan tok jak jok u tanyoe, tacok, tacok. Tapi bék tabloe breueh, peue cit jak peugét geurupoh meunoe. Ci péng model-model nyan hana gét tapeugét keu makanan. Ataupun cok péng nyan jak jok bak Baitul Mal. Mam jak kujok Baitul Mal? Jeuet. Jeuet. Sabab Baitul Mal nyan milék negara. Kembalikan ke negara. Meunyoe peureulée péng, bak Baitul Mal lakée. Ilôn peureulée modal 20 juta keuneuk jak meukat marcon-marcon keudroe ku. Ilôn kabi péng 20 juta keuneuk meukat cindui. Meunyoe hana kupeubuet nyoe lom. Ha, dari Baitul Mal hibah negara, maka boleh. Meunan nyang ka neujaweueb lé gurée-gurée geutanyoe dan nyan leubeh seulamat. Man péng sabé bagi, lagée haba nyan seucara taubat. Dan péng-péng laén, dum péng ganja, péng nyoe, péng jih. Meunyoe taubat, kabi taubat, piôh. Man lheueh tapiôh, teungoh na péng laén nyang haleue bagi. Kiban cara tapeuhaleue péng nyan? Jak mé bak Baitul Mal, pulang, kai teurimong, deungon beurita acara ka resmi. Óh lheueh nyan meunyoe tanyoe peureulée modal, lakée. Mana hareuem lé? Hana nyang keu nyan cara. Mangat that na. Ureuëng kheun tamuphom. Ureuëng na phom, mangat that na. Berarti nyoe tameukat ju ganja, tameukat ju sabé 20 thon. Ka na péng meulhée boh moto, moto tronton. Tamé Baitul Mal, talakée tanyoe dua boh tronton. Bojah aju mé ka boh that dan dang lôn meunyeurah. Bék neupeugah, memang meunan cara. Iji agama nyoe silah cara. Nyang ka sama teugai lagée ureuëng kheun. Ureuëng geuéh ngon peurumoh gob hana geumeunik-, sidroe ureuëng agam geuéh ngon sidroe ureuëng inong, hana nikah. Sah. Jaweueb. Ha. Na hareuem. Meunyoe peureulée ka haleue keu penjara, meunikah. Ikheun lé ureuëng, ka mangat that meunan. Penting ngon meunikah jeuet barang-barang ka ho ju. Nyang keu nyang bangai ka hana ka tahu-tahu. Artinya huköm bacut sapat sagai. Huköm bacut sapat. Tinggai taikuti lagée aturan, selesai. Maka meunyoe taneuk taubat, masih banyak jalan keluar geubri lé Allah. Meunyoe ka na até neubeudôh neujak, neuyue jak intat droeneuh, bak ureuëng nyang aman. Oh, beu droen beu neuh. Nyoe meunyoe teukeudi kujak pulang nyan, iteupeue treuk pulan puléh nyoe jih dum. Neujak seucara seumbunyi ataupun neuyue bak ureuëng laén, insya Allah rahasia droeneuh teujamin. Dan meunyoe droeneuh ka neutaubat, hana pih ureuëng jak ganggu droeneuh lé. Andai kata pihak keamanan maka droeneuh mungken jeuet keu lambang daripada orang yang taubatan nasuha. Jeuet keupada ureuëng-ureuëng nyang akan dicontohkan lé ureuëng laén untuk bertobat. Hentikan. Nan tukon tapeugah meunan, ata ka tapeugah, tapeugah ju keudeh. Kiban ilée huköm, tamita péng ngon péng hareuem, tamita useuha, tauseuha ngon péng hareuem. Tameukat sabé meusitanyoe, tapeubloe sabu-sabu. Tanyoe teuka kaya, teuka na péng, hana tapajoh keudroe teuh mandum. Kiban seucara, hai tacok péng nyan, tabloe bajée aneuk yatim, tacok péng nyan, peugöt rumoh aneuk yatim, cok péng nyan, tasie keureubeuen keu ureuëng gasien, cok péng nyan, peugöt meulasah, peugöt nyoe, peugöt jih, peugöt jalan, peugöt pulan, peugöt pulen, hana tamiliki keudroe teuh. Ék jeuet. Peue huköm tamita péng hareuem, watée ka le péng, tameuseudeukah keu ureuëng laén, tabantu gob. Ék na geubri pahala lé Allah Taala meuseudeukah ngon ata hareuem? Han. Tapi balasan keubaikan na inoe lam donya, kon pahala. Ajrun, watée geukheun ajrun, uroe kiamat teungoh ajrun nyan pahala. Meunyoe i donya kon ajrun geukheun, harsun. Na bahagian. Ha, na bahagian nyoe lam donya. Di Nabi ka lheueh geutanyong lé sahabat jameun, geujak tanyong bak Rasulullah teuntang bab haleue dan hareuem. Na geupeugah dalam kitab Ihya dan kitab-kitab laén. "Pakri ya Rasulullah ureuëng mita péng meunoe, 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 meunoe?" Neujaweueb lé Nabi, "I donya jih na jatah keubaikan dari Allah Taala. Uroe kiamat tamong nuraka. I donya na balasan göt, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka." Pakon meunan geutanyong lé sahabat? Karena dosa jih leubeh rayeuk daripada pahala nyang jih rumpok. Nyang kubri buet kon cit hana göt. Han nikmat seudeukah ngon ata nyang hana beutôi. Ka. Oleh nyan, nyang seulanjutnya, Seudeukah nyang seudeukah nyang geumé bak rumoh aneuk yatim. Na ureuëng meuninggai lam gampông, geubeudôh ureuëng laén geujak mé seudeukah. Kaya seumaweue, uroe seumaweue ka geumé seudeukah. Nyang jeuet keu peutanyaan, seudeukah nyang geumé bak rumoh aneuk yatim uroe meuninggai yah hai, ataupun lam masa khanduri rumoh. Seudeukah nyan peue jeuet pakék keu khanduri, keu ayah jih nyan, meuseu hana talakée izin bak aneuk yatim nyan ataupun pakiban. Nyan teugantung ureuëng mé. Meunyoe tanyoe nyang mé seudeukah taniet keu aneuk yatim, nyan han jeuet lé ureuëng nyang peugét khanduri geujak khanduri keupada ureuëng laén. Bab meunyoe geuniet. Nyoe lah, alhamdulillah lagak peutanyaan nyoe. Berarti nyoe jeuet keu ileumèe. Watée tajak-jak bak ureuëng meuninggai ka na tapeusapat breueh. Hai breueh arisan. Nyang breueh arisan nyan tamé keu aneuk yatim, artinya peue keu aneuk yatim nyang na lam rumoh nyan, ataupun tamé breueh nyan untuk keubutuhan ramé-ramé teungoh masa preh-preh jamé. Nyan teugantung bak geutanyoe. Bak geutanyoe nyang tukang ba, bak geutanyoe tukang peusapat. Man leubeh gét bagi ngat bék salah, ngat bék salah geupakék lé ureuëng nyang preh jamé ataupun keuluwarga. Geutanyoe tamé untuk tabantu keuluwarga aneuk yatim geutanyoe. Nyoe peue seudeukah, sabab hana meupeugah. Nyoe peue seudeukah kamoe beu. Hana geupeugah keu aneuk yatim, hana geupeugah keu khanduri, hana geupeugah nyoe, hana geupeugah jih. Man lé ureuëng nyang ka geucok, keusimpulan geutagun, geubi keu jamé-jamé laén. Bahkan geubeuet ata nyang geumé nyan keu ureuëng mé lom. Nyan pakiban. Kadang-kadang nyan beurlaku uruf. Jeuet tangieng uruf nyang na dalam gampông nyan pakiban, kiban keubiasaan. Untuk leubeh jeulaih, maka lé geutanyoe nyang tukang ba, bék wéh-weueh gob bak jiteurimong. Nyoe peutanyaan nyoe mungken kareuna na ureuëng wéh-weueh. Jeuet tapakék peue han. Peue nyoe kumé keu aneuk yatim nyang na lam rumoh nyoe, meunyoe beutôi nyan ata geumé keu aneuk yatim, maka nyan payah jok bak aneuk yatim. Payah jok keudroe. Ha. Nyang keudua, penjelasan tentang kewajiban istri terhadap suami. Wajéb peue? Singkat that pertanyaan. Yang kedua, penjelasan tentang kewajiban istri terhadap suami. Droen sipoh nan teumanyong saboh. Ban penjelasan tentang kewajiban lakoe ateueh istri, kan sigoe tapeugah na. Ét na tanggong jaweueb. Ét na tanggong jaweueb sidroe ureueng inong keu lakoe. Nyan meunyoe teukeudi tapeugah panyang that. Inti daripada keujahatan ureueng inong nusyuz. Nusyuz nyan le meucab, le masalah. Teuma meunyoe tanyong-tanyong ét na ukuran wajéb geutaát lé peurumoh keu lakoe, nyan meunyoe tangieng ata nyang paleng cék, sigoe tateubiet bak rumoh lakoe, ataupun tacungom lakoe iwoe dari rumoh, adakala lé geutanyoe hana sopan santun ngon lakoe, nyan geutanyoe geukutok lé Allah, geukutok lé malaikat. Pakon meunan mam peuraturan keu ureueng inong? Geupeugöt peuraturan lagèe nyan lé Allah Taala keu ureueng inong, kareuna nyan keuadilan daripada Allah. Ureueng inong nyang göt iman, göt Islam, tidak akan pernah membantah terhadap keputusan Allah. Pasti akan geuteurimong. Ét na wajéb tanyoe ureueng inong tataát keu lakoe. Nyan ét na wajéb meunyoe tatanyong le that pat. Keuwajéban tintang teuh, tintang teuh. Muphom lôn dari peurtanyaan nyoe. Neutaát keu lakoe seulama bèk maksiet keu Allah. Meunyoe bak neutaát keu lakoe, bak neutaát keu lakoe teujadi maksiet keu Allah, nyoe hana geubi taát. Teutapi bèk jeuet geutanyoe keu inong teulaknat. Nyang tajaga droe teuh cit. Kadang-kadang lakoe jipeubuet salah, nyang salah ngon agama, nyan peugah göt-göt. Na ureueng tanyong lom, lakoe han item seumayang, ék jeuet tatagun bu lakoe nyan? Peugah han jeuet mat. Man geupeugah ureueng hana seumayang nyan lagèe bui. Berarti lôn kutagun bu bui. Nyang tagun ju ilèe. Kiban tapeugah mat. Tanyoe pih peurumoh bui. Takon keu lakoe teuh bui. Berarti tanyoe peurumoh bui. Kan bacut tahu ka meunajih teuh cit. Na ureueng tanyong lom. Meunyoe teukeudi taéh ngon gobnyan na biya na payah tasama. Hai, nyan kon bui éh lam peudeutrieng. Bui éh ateueh seupeurimbet nyan. Ha, kata ai tanyoe, dah hana hak protes. Tugaih tanyoe ureueng inong peuingat. Ayah hai ka tuboh na seumayang. Ka seumayang gata ju kudus. Ha, lôn hana kuseumayang. Desya neundreuk, hana peue-peue. Adak desya lôn asai bèk desya kah. Nyan jak jiôh laén, bèk na sabe pu. Kok han reumpok meukeubon singoh-singoh. Geutanyoe tugaih peuingat. Hah? Peuingat tugaih. Meunyoe lakoe na seumayang peurumoh na, ie seumayang lakoe iseuôt lé peurumoh. Jeuet itupuek meusigoe, jeuet, tapi bèk ipeue jilbab. Bak lakoe nyoe wajéb gobnyan geujaga peurumoh geuh. Meunyoe lakoe hana geuseumayang, tanyoe han jeuet takheun barang kapeue. Han. Pakon han? Leubeh rayeuk martabat lakoe deungon tanyoe ureueng, tanyoe peurumoh. Nyang sama lagèe mak teuh hana geuseumayang, yah hana geuibadat. Tabeudôh tanyoe aneuk tajak kheun barang kapeue keu ma, hana idin. Ma tanyoe, yah tanyoe hana geuseumayang, tanyoe na taseumayang, tawoe rumoh tangieng, gobnyan teungoh geuculek-culek bineung keudroe hana geuseumayang. Peue neupeugah lé ka bunoe ka neutak bineung? Ka na seumayang-seumayang keudeh, lagèe bui neupeugah droeneuh. Nyan han jeuet. Adak pih beutôi. Ureueng hana seumayang lagèe bui, tapi tanyoe aneuk hana hak bercakap tak sopan kepada orang tua. Halo. Ya. Tapi kiban huköm tagunakan, tajual beuli menggunakan caram. Tapi setelah sekian lama tak pernah dilunasi, apakah caram tersebut batal? Apakah sah orang memberi caram menggunakan barang tersebut? Ha, bagaimana tanggapannya? No, na sidroe ureueng geumeubloe. Geupeugah, "Nyoe lôn peubloe ata nyan bak droe padum yum." Geujaweueb, "Yum ata nyoe 1 juta. Tapi nyoe hana kujok mandum, hana péng. Kujok caram ilèe beuh." Padum neujok? 200 ribèe. Oh jeuet, geukheun. Teungoh teukana neujok lom. Geucok lé ureueng meubloe, lheueh geujok caram 200, geucok barang nyan geupuwoe ateueh rumoh. Ka geupakèk karab brôk. Barang-barang, caram-caram rab gadôh. Geutanyong lé ureuëng nyang tukang peubloe, nyoe ureuëng tukang peubloe ataupun ureuëng bloe. Peue huköm ureuëng pakék barang geubloe tok geujok caram? Seudangkan sisa jih hana geubayeue-bayeue, ata nyan geupakék laju-laju. Desya. Desya geuh, gobnyan hana geubayeue utang gob. Man meunyoe teukeudi singoh, ka hék geuék, geujak jok pulang. Caram nyang geujok jameun, na payah jok pulang? Payah. Sabab honda ka ipulang. Yum honda 8 juta, ijok caram 500. Na iék 2 thon, ka ijak pulang honda ipeugah ka reuloh. Nyang pat honda droeneuh ka kupulang. Honda toh, honda kubloe jameun, pajan rhah? Ka tuwoe ureuëng peubloe. Hai 2 thon ka likot kujok caram 500, man, toh caram lôn pulang. Nyan neucok péng 500 neupulang. Óh lheueh nyan neungieng honda droeneuh puta reuloh neuyue bayeue. Nyan meunan huköm, tidak boleh na nyang menyakiti. Nah, sabab meunyoe ngon ijab kabul ka seuleusai. Lôn bloe barang bak droe saboh deungon hareuga seukian, cuma nyoe lôn jok caram ilée, nyang laén lôn jok ilikot. Sah bloe. Óh lheueh nyan, assalamualaikum, jika seorang sudah menikah, suaminya berkata, "Kita dalam agama tidak ada hubungan lagi." Apakah pertanyaan itu jatah talaknya? Na sidroe ureuëng geukheun, ha, ka lumpah ka lewat meuturi. Sidroe lakoe binoe bak mayang-mayang ataupun bak bungéh-bungéh. Nyoe dua teuh tanyoe hana urusan lé ngon aturan agama. Berarti meunyoe urusan lakoe ngon peurumoh bah agama, nyan identik deungon bah nikah. Sidroe ureuëng agam geukheun bak ureuëng inong, "Hai, ho kheueh, na lôn nyang pat. Mulai saát nyoe ngon aturan agama tanyoe hana urusan lé dua teuh." Ék rhot taleuek, meunyoe ini rhot. Dan itanyoe ureuëng inong nyang tatanyong, nyang tadeungoe meunan, payah tanyong. Hana urusan kiban. Ai hana urusan lé sapeue dua teuh, urusan agama teuh hana urusan lé. Ka beutôi urusan peue. Peue ilôn hana payah lé tagun bu droen, lé uroe nyoe droen tagun bu lôn. Peue uroe nyoe ilôn ka jeuet piôh hék, hana lé payah geumusok. Jak cok ié keudeh u keudè, ié galon peuék lam dispenser, peue nyan hana urusan lôn. Kiban maksud droeneuh? Hana urusan lé sapeue tanyoe dua teuh. Hai agoe ulang-ulang that-that hana jeulaih. Nyan yue jak tanyong peujeulaih. Hai tem peujeulaih, tanyoe ureuëng inong jeda kehidupan lé siat. Nyang teukeudi hana jeulaih peugah bak Teungku Imum lakoe lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe peugah. Man pakriban, neuciek tanyong lé jawaban bupah siat, peue maksud gobnyan geupeugah hana lé hubungan awak lôn dua ku ngon urusan agama. Mai ka ho keuneuk jak, ku na woe bak ma ku dan jeulaih nyan. Teukeudi woe lakoe rumoh, ho peurumoh lôn. Ho keuneuk jak nyan ideh. Hai teuh hana urusan sapeue lé dua dalam agama. Mai muda, ku na urusan ngon ma ku lé siat. Nyan meunyoe hana ipeujeulaih, berarti nyan geukheun syubhat dalam perkataan. Inaya, katanya, ha, gohlom teuntèe rhot taleuek aju. Payah peujeulaih, karena dalam bahasa hana urusan lé ngon agama, nyan na itamong undang-undang taleuek kinayah. Cuman harapan kepada ureuëng agam, kepada lakoe-lakoe, seberat apapun masalah, bèk neupeugah urusan ngon taleuek. Lôn cukup le lôn ngieng ipai dayah. Hai peue lôn ngieng, ka jeuet lôn kheun le karena tiep uroe takalon. Tanyoe ma ngon yah dawa ngon, tanyoe ma ngon yah nyang tukang meudawa, aneuk nyang korban di dalam rumoh tangga. Gara-gara tanyoe mupaki, aneuk nyang seungsara. Bèk, adak ban beurangkaban, bèk neumupaki. Leubeh-leubeh bak neumeucre, neumeusabar-sabar. Ibadat terlama dalam dunia adalah mempertahankan pernikahan. Seumbahyang hana treb, 5 minét ka lheueh. Jak u haji hana treb, 40 uroe ka trok tawoe. Puasa hana treb, sibuleuen ka abéh. Boh jakeuet hana treb, siuroe ka lheueh tabagi jakeuet. Tapi nyang paleng treb ibadat, ibadat peutheun nikah, nyan beurtahun-tahun. Nilai pahala jih lagèe-lagèe thot. Ha, bèk tanyoe baga-baga that tameupaki. Ada ureueng geupeugah, phon geutaleuek, lheueh geutaleuek, dudoe ka geupeugah hana sadar geuh. Si hana sadar geuh. Nyoe mulai uroe nyoe kah hana lé urusan dua nyoe, kutaleuek kah 1500, ikeu lé peurumoh neutamah 500 treuk. Ka geunam. Padub ka lakèe, neutamah 500 treuk, 3000 kutaleuek kah. Nyang meulagèe nyan geukheun bagi, rhot aleue, padum rhot, lhèe aju rhot. Keudroe kan ka geujak peugah, bagi teuma ilôn, nyang ilôn na sadar, keupadai na taleuek lhèe ribèe, taleuek lhèe sagai ka kutamah nol lhèe boh. Pike gata nyan bloe kolor ideh ataupun pike gata nyan peugah bloe jambli ngon lakèe-lakèe kureueng nyan. Mandum peugah droe teulah. Agak ja agak peugah hana sadar, kuwewen, kubunoe teuntang nyan hana kuthèe droe ku. Beutôi mandum hana thèe karena italbis pikeran lé Iblih. Meunyoe teukeudi geujak bak droe Teungku Imum gak peugah lé ureueng agam, ataupun geujak bak geuchik paki lé droe kupeue, ka kukheun keuma aneuk miet ka kutaleuek lhèe. Man pakon ka kheun nyang hana sadar, kukaru kukheun buat beungèh kuthat. Nyan tanyong bak lakoe. Tapi rukok teuka kheun nyan. Ha, rukok buah, rukok biasa, rot kapiep, rot peuténg, oh, rhot taleuek. Berarti hana pungo lah keu buah rukok. Kecuali geupiep rot apui, nyan na pertimbangan, nyan sama dengan hana sadar. Tapi ya, sebenarnya siapa yang menanggung biaya yatim piatu ketika ayahnya telah tiada? Sebab saat ini rata-rata anak yatim diantarkan ke dayah yang digratiskan biayanya, tanpa ditanggung biaya oleh walinya. Berdosakah mereka para wali? Berdosa. Yang wajib tanggung biaya aneuk yatim, wali. Man mak hana wajib geutanggong biaya? Hana. Man wali hana sapeue na? Na. Meunyoe geumusyawarah sabe keudroe-droe geuna. Uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk geutanyoe. Ureueng nyang tiek-tiek beuh aneuk yatim wali nyang mendustakan hak aneuk yatim, nyan wali nyan. Meunyoe treun ayat jameun ara'aital ladzi yukadzibu biddin, geupeugah nyan ayat nyan si geupeutreun keu Abu Lahab. Sabab Abu Lahab geuthat jai geucok ata Rasulullah. Ha, wali Nabi teumasok Abu Lahab. Nah, nyang peugah ayat nyan geupeutreun keu Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay nyan munafék. Nyang jeuet keu peutanyaan, biaya aneuk yatim dalam masa pendidikan nyan soe tanggong jaweueb? Peue geutanggong jaweueb lé pihak lembaga ataupun geutanggong jaweueb lé wali aneuk yatim nyang geujak intat u dayah barangkali? Ha, meunyoe teukeudi dayah lôn, seubahagian lôn tanggong ilôn. Nyan até lôn tanggong ilôn, ilôn lôn niet bèk geupeudosa ai wali. Nyang tapeubuet lé geutanyoe, nyoe meuteumé malam nyoe. Nyoe tasanton lé geutanyoe aneuk yatim na lah biaya biôh. Nyang geutanyoe panitia, leubeh gèt taniet ju keu syedara. Ya Allah, Teungku neupeutrok pahala seudeukah kamoe bunoe keupada wali-wali aneuk yatim. Pakon? That na pahala geutanyoe, pahala tambahan. Meunyoe jawaban nyang singkat, keu soe lé nyang wajéb tanggong hak aneuk yatim? Biaya keuhidupan jih seulama yatim, nyan tanggong jaweueb wali, bukan tanggong jawab orang lain. Teumasok mak aneuk yatim hana wajéb geutanggong jaweueb keupada aneuk nyang na sajan geuhnyan. Nyan trok bak jakeuet hana wajéb geuboh lé mak. Jakeuet fitrah aneuk yatim hana wajéb geuboh lé mak. Sabab nyang wajéb fitrah bak aneuk yatim nyan di ateueh tanggong jaweueb ayah. Ataupun kheun di ateueh tanggong jaweueb keuluwarga ayah. Kiban cara tapeusatu masyarakat ngon kompak. Kadang na selisih paham di segi pendapat. Jawaban nyang teupat, bèk tameupaki. Man pakon selisih pendapat, gara-gara beda pendapat, biasa nyang takalon, beda pendapat disebabkan beda pendapatan. Pakon dawa, tuha peuet ngon tuha lapan, hana saduek ureueng. Pakon hana paih keuchik ngon tuha peuet, rayeuk gaji keuchik, hék-hék tuha peuet. Meunan-meunan lah. Man kiban cara barô na bèk lé selisih pendapat, bekerjalah hanya untuk menyelesaikan agama Allah. Gaji geutanyoe na bak Allah. Masalah kaco bacut sapat, tapeutupat teungku. Wa'mal mattafaqna dalam kaidah. Kerjakan yang sudah kita sepakati dan musyawarah kembali yang masih belum ada satu keputusan. Bèk gara-gara dawa bacut, keu lheueh buet hana jadeh, tapeubuet sapeue-sapeue dalam gampông. Bèk na meudawa-dawa, inonton lé ureueng, ingieng lé awak laén. Mandum na salah bacut sapat. Maséng-maséng tanyoe na keusalahan dan na keubeunaran, na keukurangan, na keuleubihan. Meunyoe geutanyoe peureulèe dihargai lé ureueng laén, hargai dulu dirimu dan engkau berusaha menghargai orang lain. Meunyoe peureulèe salah tanyoe dipeumeu'ah lé gob, watèe salah gob pih tameu'ah-meu'ah. Intinya, Bék tatamah masalah uroe kiamat ngon masalah hana muphom cap inoe lam donya. Masalah tanyoe uroe akhirat, masalah nyang tapeusapat inoe dalam donya. Selanjutnya, yah mantong udeb, nyang meuninggai mai. Taseudeukah, sementara ayah jih mantong sehat. Ka nyoe, beutôi. Ayah mantong udeb. Di aneuk meutui lah. Tajok seudeukah keu aneuk meutui. Yah hai mantong ék geupeupulông-peupulông honda. Hai tiga geuh mantong. Ék jeuet tameuseudeukah, jeuet. Keusoe tameuseudeukah keu aneuk meutui. Man jeuet meuseudeukah keu aneuk meutui, pakon han jeuet? Kok dum pahala tameuseudeukah keu aneuk meutui. Aneuk meutui nyan si aneuk miet, leubeh brat udeb aneuk meutui teungku seubeutôi jih ngon yatim. Nyoe, aneuk meutui jih hilang kasih sayang. Meunyoe teukeudi aneuk yatim hilang sandaran, meunyoe aneuk meutui hilang kehidupan nyoe. Jeuet meuseudeukah, pahala geubri lé Allah. Man yah hai mantong tiga, bah tiga hai keudeh bék tameuseudeukah keu yah hai. Nyoe tameuseudeukah keu jih. Nyan, jeuet sah seudeukah. Kiban cara biar tapeugadôh iri dengki terhadap sesama kaum teuh. Nyan sagai biar peutanyaan. Putra ilée nyang tadengki, putra nyang tairi. Peutanyaan kiban cara biar tapeugadôh iri dengki sesama kaum teuh. Nyan sagai peutanyaan lôn. Neujaweueb siat. Kiban kujaweueb? Saja ipuo di inoe gampông nyoe. Nyoe ka kuteupeue rahsia nyoe. Hana hak tanyoe tairi keu ureuëng laén. Sabab nyang na bak gob nyan kon ata geutanyoe. Ata nyang na bak geutanyoe kon ata gob. Kiban cara tapeugadôh, lagée Saidina Umar peugadôh aju. Kiban cara Saidina Umar, Saidina Umar tanyong lé ureuëng, "Hai Saidina Umar, idroeneuh peue lé neukeureuja uroe-uroe malam? Hana na hareukat, peue hana sayang neuh keu keuluwarga neuh?" "Sayang." "Mai droe hana neumiké sapeue gob sa?" "Putra kumiké lom." "Hai na meudeh ka neumiké lagée gob teumiké?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Lôn hana kupiké ata nyang hana geuyue piké. Lôn nyang na pikeran ku uroe nyoe beuo untuk kuseumiké ata geuyue. Meunyoe piké ata hana geuyue, lôn hana pikeran ku." "Man kiban droeneuh?" "Aku hidup tenang selama ini karena aku meyakini takdirku tak pernah tertukar dengan orang lain. Dang laju bak keputusan Allah, dang laju bak takdir Allah, insya Allah geutanyoe pasti akan bahagia." Ureuëng iri dengki, nyai geuhnyan gohlom trok ajai, awai meuninggai geuhnyan. Kok peugah meuninggai ureuëng iri? Nyang bak geuéh, doh geupike-pike keu gob, stroke lé bak geuéh, éh nyan. Ha, han sép jantong geuh. Iék moto gob, ka susah geutanyoe, iék honda gob, susah geutanyoe. Geutanyoe pih baleh tabloe honda barô. Mai tanyoe leh mirah, hai gob jak bloe leh ijo, ka salah gob lom. Ha, ka beungéh teuh keu gob. Sang-sang óh watée tangieng rumoh gob ka rayeuk, nyan péng geutanyoe icok. Sang-sang lampôh jeurat ma tanyoe ipeubloe, nyan meuiblih teuh. Ha, beuleu baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha? Selanjutnya, Abiya, peue huköm ureuëng inong han geubi meukawen lakoe geuh peurumoh keudua? Laga, laga, laga. Apa hukumnya seorang perempuan menentang suaminya poligami? Na masalah, Abiya, na desya geuh, ureuëng inong geujak tham lakoe han geubi meukawen laén? Hom. Kan kujaweueb kan? Desya ka ju keudeh. Hana geujaga peurasaan gob. Na masalah, eh? Oh, ureuëng agam na masalah. Salah bak ureuëng inong. Teuma ék salah ureuëng agam geumeukawen ngon ureuëng inong laén saboh treuk, geutamah peurumoh hana geulakée idin bak peurumoh. Tamah peurumoh kon masalah ngon idin, masalah geujeuet lé ureuëng agam peue han. Ya. Na payah lakée idin bak peurumoh, bak peurumoh phon nyoe lakoe droe keuneuk meukawen saboh treuk. Na payah gak lakée idin bak droe? Hana. Ma hana geuhargai kamoe, harga peue? Kana meudeh kan geuhargai kamoe bacut. Kamoe nyoe peurumoh phon. Karena phon geumeukawen ngon droe, nyoe awai geumeukawen ngon jih, kon jih phon. Manyang kubée buet pakriban, meunyoe na jeuet bang, hana peue-peue, keureuja jeuet. Na ureueng inong geutham, na ci meukawen saboh treuk. Pupuk konsa na han. Nyang keu nyang ka geujeuet moh han. Kek desya keu uma ureueng inong nyan, desya neucupo bèk. Ureueng nyang hana peuidin lakoe meukawen laén han. Kawén, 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 dan ke. Nyang bèk nyoe cre-cre droe. Nyoe jeuet neumeukawen laén, neumeukawen cuma tujoh boh treuk, tapi neukeubah lom. Hai, meunyoe droe nyoe cre droe bak lakoe, bèk ilèe neutamong syeuruga, bèe syeuruga hareuem neucom. Nyang gèt bagi ban, na jeulamé-jeulamé awai neujok ju keudeh nyang gadôh. Hai nyan agam boh phôn nyang peutheun. Kan yue jak lam jurông laén ju keudeh. Nyang na tiboh geutanyoe, meunyo hana geuh nyan, tarumpok meuratéb dua goe treuk. Tabeubeuet Quran keudroe, na lakoe lagèe tan, wai jak keudeh uroe. Kan treuk ai peugah tanyoe hana tajaga peurumoh, hana tajaga lakoe. Ubé rahsia lakoe bèk meukawen laén jeuet. Na doa bak lôn nyan maté kah geumeukawen laén, beurangkali ureueng jeuet ipiak iak goda geuh nyan. Meugeue han, na doa bak lôn. Bi. Ureueng nyoe bèk. Meunyoe peureulèe keu doa nyan, neujaweueb jih nyoe, ubi. Insya Allah Taala, ha? Bèk ôk sagai doa, ha? Doa untuk bèk meukawen laén lé lakoe. Putra doa, ya, man bèk kupeugah inoe untuk lakèe lé ureueng nyang laén lom. Insya Allah Taala, nyang penting tanyoe ureueng inong beukli. Bèk meukeuleuh. Nyoe watèe ingieng geuh eu hana teupeue lé. Watèe geuwoe lakoe rumoh peureuséh maom hi teuh. Aneuk-aneuk geuwèn-wèn, kiban geumita ma laén. Ha, bèe gèe, bèe ma gèe, bèe gèe, bèe puyuh. Manoe lah beugleh. Boh lip-lip lagak. Ha, nyan teuh uroe nyan, geutanyoe nyan beutateupeue droe teuh peurumoh, peurumoh lakoe. Di geuwoe tapeukhem, ban trok geuwoe, jak jok ie, tadayang na grah geuh, kon hana kujok, abi apoh peuet geuwoe. Neuéh likot pintoe. Neujaga geuh treuk neupreh. Han hai. Meunyoe biet-biet neupreh, hana ureueng agam brok-brok takai. Dan lôn harab bak droeneuh ureueng agam, neuboh yuem peurumoh neuh. Bèk neudeuet-deuet peurumoh neuh. Peurumoh droeneuh nyan, kon aneuk ma droeneuh, meunyoe aneuk ma han jeuet meukawen ngon adoe kiban cara. Peurumoh tanyoe nyan aneuk gob. Nyoe jiboh. Nan dudoe abéh péng abu neujameun teugohlom neumeukawen ngon lakoe nyan. Kok jai. Jai tanyoe ureueng agam beutateupeue, peue tadeuet-deuet aneuk gob. Dubna treb geupeurayeuk lé mak geuh. Nyang gobnyan bak geujak sikula dubna treb. Nyang bak geuintat-intat rumoh sakét. Mai peurumoh lôn Abiya na moh sangoi deuet-deuet lôn, peuduek inoe pinah keudeh. Neumaklum mantong, ka lheueh geupeugah jameun lé yah tuan neuh, aneuk peurumoh droeneuh nyan, lhèe goe seutép, peuet goe rhot layôn. Lakèe meu'ah nyoe. Iman miet droeneuh manyak lhèe goe seutép. Man ék paih ka teumiké ureueng ka lheueh seutép. Alah na udép keuh. Peuet goe peuintat, rhot layôn lah. Ha, jadi bèk neudeuet-deuet. Bèk neudeuet-deuet nyan. Tahargai mantong nikmat Allah. Nyan hana ureueng inong nyan pih hana teudepat, di geutanyoe hana teudepat, yue jaga aneuk miet teuh. Meunan cit droeneuh mak, bèk neudeuet-deuet lakoe neuh, lakoe droeneuh nyan aneuk gob. Dubna abéh péng yah geuh jameun bak geupeubeuet, bak geupeusikula geuh. Nyan gaji phôn hana geubi bloe lukôm mak geuh, geuyue keubah keu jeulamé droeneuh. Nyan ban peurasaan ureueng chik, lagèe droeneuh uroe nyoe cit. Modal bahagia dalam udép nyoe tidak mesti dengan menambah-nambah yang lain. Cukup jadikan dirimu saja, maka kamu itu pasti akan bahagia. Kapan kita tidak jadi orang bahagia? Di saat kita kepingin merubah keadaan, kita mau menjadikan diri kita sebagai orang lah. Gadoh peubandeng-peubandeng, nyan hana bahagia. Meunan cit droeneuh ureueng agam. Nyoe ureueng agam biasa keujadian jiboh. Teuka na aneuk miet saboh dua ka geupeugah hana tari lé geutanyoe. Ureueng nyan kawin ngon gobnyan, geutanyoe pih ka ipoh lé ureueng gampông jih, ibu droe gampông nyan. Ureueng nyan. Na neutukon bang hana tari lé peurumoh teuh. Le that peue neungieng nyang geutham lé Allah. Kiban cara lôn peurumoh lôn beutari lagèe jameun lom. Lagèe uroe kumeunikah beutari peurumoh ku. Na cara Abiya? Na. Na payah doa? Hana payah. Kiban cit cara Abiya? Neucok ija ndok, neucok ija krông, neucok bajèe meudua boh, Neujak lôb lam guha meudua buleuen, neuci woe dari peurumoh neupeuhan. Kon. Ya. Nyan bèk na pike na haba bangai bak lôn, ah. Na ureueng jameun, tantang meuhana tapeugah ceurita biet-biet hana peunteng. Na ureueng ka tanyong bak Imam Syafi'i, "Hai Imam, peue ubé raya masalah lôn?" "Peue masalah?" "Teukungieng peurumoh ku ka hana meu'oh lé hi." Tantang até ijak reukeue ka likot deuh. Beda lé hai ureueng até ka le aneuk miet ataupun lé ureueng sehat, ka tumbon hana meurikeue ngon likot lé. Nyan ka lapor bak Imam Syafi'i. Peue ka peugah ka nyang kan tutoe ka jaga lidah. Nyoe imam hana galak kulé droe ku na meukoe laén neupeu idin ye. Peue na lakèe idin bak lôn. Nyoe kutanyong bak droe hai droe neuh keu toh gob kiban cara ilôn. Ha, peurumoh ku nyan ilôn nyang hana galak kulé, geujaweueb lé Imam Syafi'i. Kon jih salah, kah nyang salah. Peue salah? Ka ngieng peurumoh gob. Ka ngieng pulan, ka ngieng pulet. Matamu terlalu banyak melihat yang diharamkan Allah Taala. Akhirnya Allah Taala geucabut nikmat mata. Seubeutôi jih manusia terindah, tercantik di dunia adalah istri bagi suaminya. Suami terganteng di dunia adalah bagi istri yang memang selalu menjaga pandangan mata. Geutanyoe nyang inong-inong, teuka na saboh aneuk, dua boh aneuk, ka tari lakoe gob. Pat iduek tari lakoe gob teupo, meunyo iteupeue lé ureueng gampông ipasoe lam kulah tari-tari gata. Ci meupet-pet mata siat-at sapo, insya Allah pasti nyan lagèe thot lom. Oh, na ureueng meukawen dua, meunyo memang jodohnya hana masalah, ikhlaskan sah. Ya, tapi droe nyang ka na peurumoh, nyang mantong saboh peurumoh, nak jeuet, saran lôn bèk tamah dua. Peugöt, hawa geutanyoe tameukawen saboh treuk, beuna peurumoh saboh treuk, takira ngat le ureueng magun, nyang kubé buet até ka na dua droe, nyan le deuk ngon droe. Tawoe bak peurumoh jih, tadeng na bu dua aneuk, oh, kupike ka lheueh neupajoh idéh. Tawoe rumoh jih. Tiga lom, kupike ka lheueh idéh. Oh, watèe dudoe tapeugah, nyoe uroe nyoe kupajoh inoe. Ka tawoe, hana mangat bah teuh. Di tapajoh. Ha, ka hana mangat lé talôn tagun. Kani awoe keudéh rumoh jih. Oh, watèe taneuk éh, ka hana ibuka ampa éh, keu leubot le pa éh, le éh, le meulasah nyoe. Ha, ha? Lagèe-lagèe na droe ju. Peumeri tanyoe hawa nafsu ngon kon. Abiya sampai usia berapa geukira aneuk yatim? Umu 15 thon. Aneuk yatim, piatu. Tanggung jawab wali, tapi bila wali fakir, siapa yang menanggung biaya mereka? Yang menanggung biaya aneuk yatim meunyoe wali gasien, nyan pimpinan nyang na dalam gampông. Pimpinan dalam gampông, walil amri ataupun pemerintah wajib geubiayai aneuk yatim. Bahkan peue, meunyoe nanggroe Indonesia, anak yatim orang miskin ditanggung penuh oleh negara. Na lam undang-undang peue limong iboh. Berarti lôn uroe nyoe, ayo tugaih aku. Ya bengkak, kita hong, ya awak bak istana jih ti. Sabab aneuk yatim fakir miskin ditanggung jawab lé negara. Nah, atas segala perhatian, kamoe ucapkan banyak terima kasih. Jumlah sumbangan nibak malam nyoe untuk pergerakan BMU YB Peduli, nyang ka terkumpul sebanyak 6.851.000 rupiah. Jumlah sedekah nyang ka terkumpul 6.851.000 rupiah. Alhamdulillah, andai kata na nyang